Элбэҕи эрэннэрэр саҥа нэдиэлэ үүммүтүнэн бука бары Саха сирин олохтоохторун уһугуннарабыт. Үтүө сарсыарданан. Бүгүн бэнидиэлник уоннатон бу сарсыардан эһигинниин бииргэ ыыта кэллибит. Дьулус Иванов. Уонна Пелагея Буртахова үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр туппуккут тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин. Бүгүҥҥү күҥҥүт эһиэхэ олус диэн ситиһиилээхтик уонна үөрэ-көтө бу күнү көрсүн диэн ыҥырабыт. Ото дьон күөх экраны холбоото да оҕолор бүгүн үөрэнэллэр дуу, уһуох дуу диэн оттон ииталаһар буолуохтааххыт. Бүгүн оттон эрдэттэн биллэриллибитин курдук бастакы кылаастан ахсыс кылааска диэри дистанционно дьиэлэриттэн үөрэнэллэр. Онтон тохсус кылаастан 11 кылааска диэри оҕолор оскуолаларыгар үөрэнэ бараллар. Бука барыгытыгар үтүө күнү баҕара хаалабыт уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан халлаан туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чаас туругунан 4-5, 5-1, күнүһүн 4-3, 4-5 градус тымныы. Илин эҥэр 4-6, 5-3, күнүһүн 4-4, 4-8 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 39, 4-1, күнүһүн 37, 38 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга төрдүн 1, төрдүн 3, күнүһүн 39, төрдүн 1 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан төрдүн 6, төрдүн 8, күнүһүн төрдүн, төрдүн 7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга төрдүн 1, төрдүн 5, күнүһүн 38, төрдүн 2 градус тымныы. Халыман дигир улуустарга үрбэ 6, 5 3 градус тымныы бүгүн сарсыарда 6 чаас туругунан күнүһүн 30, 4-3 градус тымныы. Дьааҥыга 4-3, 5-1, күнүһүн 32, 4-9 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга хүрбэ 5, 4-1, күнүһүн сүрбэ 6, 4-3 градус тымныы. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 4-8 градус тымныы, салгын баттааһына 763 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыаллаах, туманнаах буолуоҕа сорох сиринэн күнүһүн 4-5, 4-7 градус тымныы дьоло Дьокуускай куоракка. Дьити курдук бу ыйы быһа дьэ тымныы халлаан турда бу маннык тымныы халлаантан онтон Саха сирэ дьоно улаханнык куттаммаппыт бу биһигини чэбдигирдэр онуттан урут уруккуттан үөрэммит да кэммит буола уонна тыала иһин суох буолан хадараҕа киһи арыйдаҕын утулуйар курдук манна суруйаллар эбит Бороҕоҥҥо бүгүн биһиэхэ биэһин сэттэ кыраадыс тымныы диэн этэллэр биһиги кочегардарбытыгар махтанабыт диэн туспа илдьит кэлбит өтөрүнэн буолбатах уһун тымныылар тураллар Халлаан Саҥа дьыл инниттэн биэһин кыраадыһын ыһыктыбат. Бүгүн сарсыарда салгын температурата 54 градуска тиийэ түстэ. Дьэ маннык күннэргэ дьиэ-уот сылааһа олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын үлэһиттэриттэн быһаччы тутулуктааҕын өйдүүбүт. Онон сиэттэрэн дьэ ударник олохтоохторо бөһүөлэк социальнай объектара дьиэлэрбит сылааһыгар кочегардарбытыгар Габышев, Харитонов, Охлопков, Дизелист Павлов кинилэр салайааччыларыгар сайыҥҥы өрөмүөннэрин кэмигэр оҥотторбут маастар Егоров, учаастак начальнигар Бурцев ДВ махтанабыт. Күн бүгүнүгэр диэри оҕо уһуйааныгар оскуолаҕа үлэ-үөрэх биир да күнэ тохтообото, күммүт уһаата, аны халлаан арыый сылыйарын кэтэһэбит диэн илдьиттэрин ыыталлар. Санатабыт ото күн ахсын биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит, онон эһиги дьэ илдьиттэргитин ыытаргытын күүтэбит, кэтэһэбит. Бүгүҥҥү биһиги темабыт маннык дьэ. Хас биирдии киһи үлэ нэдиэлэтин кэтэһэ күүтэр. Мин холобур бэнидиэнньиги наһаа ис сүрэхпиттэн кэтэһэбин уонна дьэ үлэҕин, идэҕин эн хайдах талбыккыный, үлэҕин таптыыгын дуо диэнтэн бүгүн биһи бэнидиэнньиктэн эпиирбитин саҕалыахпыт этэ. Эн үлэҕин, бу идэҕин хайдах талбыккыный суруйан ыытыҥ, түлүпүөммүт нүөмэрэ. 8 9 14 279 сүрбэ 2 62 нүөмэргэ бу WhatsApp нүөмэргэ араадьыйаны кытта хороҕор бутуйааччылар биһиги көрөөччүлэрбит онон бу экраҥҥа эрэ көстөр нүөмэргэ ыыттаххытына биһиги көрөр кыахтаахпыт. Салгыы республика сүрүн сонун көрүн. Үтүө сарсыарданан сонуну истэҕит студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бу нэдиэлэттэн социальнай тэрилтэлэр үлэһиттэригэр ковид утары быһыыны туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ вакцинаны ылар дьон испииһэктэрэ бигэргэммитэ, өйдөтөр, билиһиннэрэр үлэ ыытыллыбыта. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэҕэ уопсайа 5 тыһыынчаттан тахса доза хоруона утары вакцина кэлбитэ. Саха сиригэр булт көҥүлүн болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук Абый, Эдьигээн, Өлөөн уонна Орто Халыма улуустарыгар туундара популяциятыгар дьиикэй табаны бултааһын болдьоҕо эмиэ чопчуланна. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн тохсунньу 31 күнүгэр диэри, оттон сааһын ситэ илик тайаҕы бултууру балаҕан ыйын 15-иттэн ахсынньы сүрбэ биэһигэр, тыатааҕыны күһүҥҥү кэмҥэ атырдьах ыйыттан ахсынньы бүтүөр диэри, итиэннэ сааскы кэмҥэ муус устар сүүрбэтиттэн бэс ыйын онус күнүгэр диэри көҥүллүөхтэрэ. Оттон бөрөнү бултааһын болдьоҕо. болдьоҕо атырдьах ыйыттан кулун тутарга диэри көҥүллэниэҕэ. Холобур, туйахтаахха тайахха балаҕан ыйын 15 күнүттэн көҥүллэнэр буолла бултааһын уонна уһаттыбыт ахсынньы 25 күнүгэр дылы. Ону таһынан ити подсадной куска диэн уларыйыы киирдэ. Ити муус устар 24 күнүттэн 30 хонук көҥүллэнэр. Итиннэ буоллаҕына пока хайдах ханан хас киһи бултуура, хайыыра өссө дополнительно хайыахпыт, быһаарыахпыт. Ону таһынан ити туох петлянынан бултуурга, туһаҕынан бултуурга куобахха, бөрөҕө уонна курупааскыга хаха эриин үрдүнэн барытынан көҥүллэннэ. Итини буолла билин Ил Дархаҥҥа биһи киллэрэбит проект указа, ону кини бигэргэттэҕинэ ити быраабыла уларыйыыта барыта хаха сирин үрдүнэн үлэлээн киирэн барыаҕа. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгин биир чаҕылхай уола Федор Попов саха норуотуттан бастакынан Сэбиэскэй Союз геройа буолбута 77 сылын туолла. Кини 1944 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр Днепр өрүс уҥа биэрэгин босхолооһуҥҥа эр санаа холобурун көрдөрөн Сэбиэскэй Союз геройун аата иҥэриллибитэ. Бу иҥэриллибит аатын истибэккэ сэрии толоонугар 43 сыллаахха геройдуу охтубута. Баатыр орто оскуолата улуустааҕы үөрэх управлениетын көҕүлээһиннэринэн улуус оскуолаларын барытын хабар Герой сулуһун эстафетата диэн ааттаммыт бастакы бырайыак үлэтин саҕалаата. Эстафетаны биир маҥнайгынан Майатааҕы Владимир Ларионов аатын сүгэр орто оскуолата тутта. Бырайыак иитинэн альбом-рапорт, көһө сылдьар Герой кубога итиэннэ Кыһыл сулус орден макета туттарылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, 2021 сыл улууска Герой сылынан биллэриллэн, араас хабааннаах тэрээһиннэр сыл устата ыытыллаллара былааннанар. Биһи ыччаттарбыт бу герой историятын үөрэтэн, альбом рапорты сиһилии толорон сыл устата барыахтаах. Онон бу оруобуна Федор Кузьмич Попов төрөөбүт күнүгэр бу сыл ахсынньы аҕыс күнүгэр түмүктэниэхтээх. Уонна бу альбом рапорт туохха Герой Попов аатын сүгэр музейга үйэ саас тухары туттарыллыахтаах. Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтоохторо Боппосовтар тохсунньу томороон тымныыларыгар нэһилиэк күөлүгэр хаарга баараҕай харысхалы хааман оҥордулар. Уолба күөлүн ньууругар биэс харах харысхалы биэс күн хаары тэпсэн хааман ойуулаан таһаардылар. Харысхал хас биирдии хараҕын өрүтэ 15 миэтэрэ, биир уһуктан биир муннукка диэри 62 миэтэрэ. Куота уота быкарелле. Уота такого. Олору манна кэкэлэтем хантыбыттаах дим отоҕуну олох чаасаҕынан бүтүөттаахпын. Ол гынан ман би тугу була кэмээн ада була ди. Оны баана була ойбон олорбун ити күн аайы. Оны кия жамын ити кыра кыра мындык кэмэ жамын би халагын отдаам ди. Ол кэнтэн бу бу атта бу гындым да баҕай. Мантыгы Аллаттар бэлэмнэ. Э бэлэмнэ. Сарсырдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт өссө элбэх сонуну эһигин vkonline.ru сайтка ааҕыаххытын сөп. Оннук. Себото бүгүн биһиги кэпсэтэр темабыт эн идэҕин күндү көрөөччү. Хайдах талбыккыный, төһө сөбүлүүгүнүй диэн сэп. Аныаха буоллаҕына оҕолор урут-уруккуттан кыра эрдэхтэриттэн бэйэлэрин тымтыктанан көрөннөр этэллэр эбит. Оонньууллар Оонньууллар эбит. Быраас буолан оонньууллар, эбэтэр холобура били лүөччүк буолуохтарын бааралар холобура мин эмиэ мин хадара лүөччүк буолуохпун баарар этим буолан хадара табыллыбатах быһалаах лүөччүк буолан ньоботоҕум ол иһин буолуо да ол иһин табыллыбатаҕа буолуо хорохтор була билет ырыһыттарын этээччилэр ди скакалкана дуу эбэтэр телевизор дистанционкатын тутан баран ыллыы сылдьаллар эбит оҕор дахтартан ону ээ булааттаҕына бу хайдара бу ырыаны дуу бу күөх хатараан кутта хитимнээх буолуо ырыһыттар иһин холбура бииригэ кэлэн кэпсээтэхтэринэ хайдах биле урут ыллыыр этин да индиан ыйдахтына биле тугу барытын холбура тарааҕы даҕаны маннык ыллыыр этим сиэркилэҕэ Оннук көрүнэр эм. этим индилэр Манна хуруйаллар эбит сээп мин кыра эрдэхпиттэн суоппар буолуохпун баҕарбытым уруулга олорорбун сөбүлүүбүн. Альберт Петрович Алмазана баара. Ол аатытта кини баҕа санаатын толорон билигин оттон хуоппар идэтинэн араската үлэлии сылдьар быһылаах. Үтүө сырданан куорат мархатыгар маннык көрдөрөрү диэн манна кыраадыһы түһэрэн ыыппыттар биһиэнэ тымныы кэмҥэ наар намыһаҕа көрдөрөр угумыыс этэринэн халлаан сылыйдаҕына тэҥнэһэр диэн суруйаллар. Тааттаҕа тымныы турбут араатта бүгүн эмиэ 5-4 градус буолбут ЖКХ-ҕа кочегардарбытыгар аҕарда буоллун. Урутун күүстээх үлэлэригэр диэн махтал тылларын этэллэр. Дьэ бэҕэһээ күн бэҕэһээҥиттэн Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ буолла. Дьэ ол туһунан этэр буоллаха Саха көрдөр-иһитиннэрэр компания телевидениета уонна Тэтим Саха радиотыгар 2020 сыл бастыҥ ырыаларын быһаарар Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ саҕаланна. Бастакы бөлөххө тоҕус ырыа киирдэ. Мантан көрөөччү уонна истээччи куоластааһын түмүгүнэн биэс ырыаны финалга таһаарыа. Куоластааһын Тэтим радио Инстаграм аккаунугар тохсунньу 29 күнүгэр күнүс 12 чааска диэри ыытыллыаҕа. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл истээччилэргэ, ырыаһыттарга, ырыайааччыларыгар улахан ырыа бырааһынньыга саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит. Онно кимнээх киирбиттэрин иһитиннэрэбит. Бастакы бөлөххө Георгий Ушницкий Күүт диэн ырыатынан киирдэ, Ира Дускулова Суоххар, итиэннэ Михаил Алексеев Мичиллэй Умнубат нигин диэн ааттаах ырыатынан Михаил Кычкин Үҥкүүлүөххэ, Амор Ойохпор, Милена Борисова Эн, Владимир Никифоров Сайдам Барыма, итиэннэ Саргылана Степанова Уоттаах Эн эрэ уонна Айыына Сокольникова Ыытыма диэн ааттаах ырыалара бу бастакы бөлөххө киирдилэр. Анты этибит биһиги бу Тэтим Саха радиотыгар элбэхтэ тыаһаабыт, ылламмыт хит ырыалар киирэллэр. Мантан биэс ырыа финалга аһар, онно таларга куоластааһын түмүгүнэн эһиги эрэ быһаараҕыт күндү көрөөччүлэрбит уонна истээччилэрбит. Наһаа үчүгэй эттиҥ дьэ Амор ойохпор диэн. Амор кэргэммэр диэн. диэн эритэ. Ойохпор диэн эритэ. Кэргэммэр диэн аатта. Сөп. Салгы былаана сулустар тугу кэпсииллэрий бу күҥҥэ? Үгүс киһи урукку кэстэрин, быраабылаларын итиэннэ сокуоннарын суох оҥорорго дьулуһар, итиэннэ туох да кэскилэ суох курдук барыта диэн хадьара саныыгыт. Хэп бу көхтөөх буолууну тэрийэр кыаҕы биэриэҕэ итиэннэ бырайыактары уонна былааннаммыт дьыалалары сөптөөхтүк сайыннарарга үксүгэр саҥаттан саҕалыырга табыгастаах күн уонна барытын былааннаан, былаан быһыытынан буолбакка олоххо киллэрэргэ бэлэм дьон сөптөөх кыахтары ылыахтара. Онтон бэлиэлэринэн бу күн сулустар тугу кэпсииллэрий Салгыы көрүөххэ. Тапталаахын кытта сыһыаҥҥын күлүү-элэк оҥостума диэн хой бэлиэлээхтэргэ сулустар этэллэр. Эппит тылгын толороруҥ ирдэнэр, инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик толкуйдаа. Оҕус бэлиэлээхтэр иэһи-күүһү төлөһөргө табыгастаах бириэмэ, ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаттан судургутук тахсар кыахтааххын. Игирэлэр, үлэ-үөрэх боппуруоһугар көрсөр ыарахаттартан толлума, дьиэ кэргэниҥ көҕүлээһининэн тэриллэр тэрээһиҥҥэ көхтөөх буол. Араак бэлиэлээхтэр, бииртэн биир үлэҕэ көһөрүҥ сатаммат, ол оннугар урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүрүҥ ирдэнэр, бэйэҥ иннигэр чопчу биир сыал туруорунарыҥ ордук. Хахай бэлиэлээхтэр хас да үлэннэн тэҥинэн дьарыктанар кыахтааххын, итиэннэ түмүгэ үчүгэй буолара саарбаҕа суох. Үп-харчы боппуруоһугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаарыҥ ирдэнэр. Кыыс бэлиэлээхтэр, иллэҥ бириэмэҕин дьиэтээҕи түбүккэ аныырыҥ ордук. Саҥа истибит сонунуҥ инникитин туһалыаҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күҥҥүн эрдэттэн былааннаа, доруобуйаҕын харыстыыр сыалтан күүстээх эт-хаан үлэтиттэн аккаастанарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр, кэпсэтэр дьонуҥ ахсаанын хааччахтаама, интэриэһинэй идэлээх дьону кытта көрсүһүүгэ ыҥырдахтарына аккаастаныма, бириэмэҕин олус бэһиэлэйдик атаарыаҥ. Охчут бэлиэлээхтэр, санныгар сүгүллүбүт сорудаҕы эппиэтинэстээхтик, хаачыстыбалаахтык толороруҥ ирдэнэр, дьиэ кэргэҥҥэр иллээх-эйэлээх олоҕу түстээ. Чубуку бэлиэлээхтэр инникигин былаанныаҥ иннинэ урукку үлэҕин түмүктээ диэн сулустар сүбэлииллэр. Үрдүк дуоһунастаах дьону кытта кытаанах доҕордоһуу, сибээс олохтуурга табыгастаах кэм. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр тус олоххор уларытыы киллэрэртэн куттаныма, күн икки саҥарыгар интэриэскин тардар киһини кытта ирэ-хоро кэпсэтэн элбэҕи билиэххин сөп. Балыктар биир санаалаах дьону кытта инникигэ былааҥҥын, санааҕын үллэстэргэ олус үчүгэй. Тус олоххор кыра уларыйыылар күүтэллэр. Ити курдук сулустарбыт сүбэлэрин истэн аастыбыт, махтал. Уоннатон күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Бу сулустар сүбэлэрин ылынаҥҥыт эһиги бу күҥҥүтүн былааннаан диэн этэбит. Итиннэ биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбит быһыытынан эһиги биһиги ыалдьытарбытыгар бэйэҕит вопростаргытын ыытыаххытын сөп. Аһаҕас эфиргэ 8 94 279 22 62 бу экраҥҥытыгар көстөр WhatsApp нүөмэргэ. Ыйытыыларгытын ыыттыгыт даҕаны тутатына Дьулус бу ыйытыылары тириэрдэн иһиэҕэ. Салгыы барабыт дьэ булт кэмэ уларыйда диэн билигин биһиги теманан тахсабыт. Бүгүн биһиги олус интэриэһинэй кэпсэтиини ыытыахпыт. Ол курдук экология айылҕаны туһаныы ойуур хаһаайыстыбатыгар министрин солбуйааччы Николай Васильевич Додохов биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр. Николай Васильевич үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыардан. Дьэ туох уларыйыылар киирдилэр сиһилии саас-сааһынан биһиги көрөөччүбүтүгэр баһаалыста кэпсээн хаҕала. Оттон биллэрин курдук былырыын быраабыла уларыйбыта Россияҕа. Ол быраабылалар бу сыл тохсунньу бастакы күнүттэн уже олоххо киирдилэр. Быраабылалар холобур ити кыыл табаны. Былырыын биһиги августка атын суруоктаах биэрбиппит. Кулун тутар 15 күнүгэр дылы. Ол гынан баран ити быраабыла туох 31 августка утвердись буолбуттара Министерством юстиции. Инньэ гынан быраабылаҕа Б Б тохсунньу бастакы күнүттэн туох 31 күнүнэн быһыллар буолбута. Инньэ гынан биһиги эрдэ биэрбит көҥүллэрбит кулун тутар 15-ке дылы буоллахтарына быйылгыттан кинилэр уже бу тохсунньу 31 эрэ күнүнэн бүтэллэр. Бу кыыл табаҕа. Туох тундраҕа үөскүүр популяциялар диэн бар, ол тундровой популяцияларга оннук буолар. Онтон да уларыйыылар киирдилэр. Холобур, билигин хааскы кустааһыҥҥа подсадной утка куһу туттаҕын диэн. Ол аата урут биһэттибит улаханнык көрүллүбэт буоллаҕына, оҕурук урук туттар буоллахтарына подсадной куһунан, ол аата били иитийэх куһунан ыҥыттаран бултуурга 30 күн көҥүллэммитэ. Ол 30 күммүтүн биһиги маннааҕы бэйэбит суруоктарбыт бүтэһик күнүнэн быһаммыт киин улуустарга муус устар сүүрбэ күнүттэн ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр дылы оҥорор буоллубут. Проект оннук оҥоһуллан турар. Бу ааспыт четвергэ заседание совета по охоте диэн буолбута. Онно ол проегы бэлэмнээммит биһиги уже голова подписывайдыырын курдук, илии баттыырын курдук били туох прокуратура, юстиция, Росприроднадзор, Минциркоз согласованиетыгар ыыппыппыт. Билигин ол кинилэр согласованиеларыттан кэнниттэн Ил Дархаҥҥа илии баттааһыныгар киириэҕэ. Ону таһынан туйахтаах кылларбытыгар уларытыы киирдэ. Былыргы курдук уже сентябрь 15-иттэн ахсынньы хүбэ биэһигэр дылы көҥүллэттибит. Россияҕа, конечно, арый уһун, ол гынан баран биһиги условиябытын учуоттаан тураммыт, кыылбытын эстэрбэт туһугар ити уонна урут буоллаҕына алтынньы бастакы күнүттэн буолааччы. Ол гынан баран балаҕан ыйын 15 күнүгэр биһиги дьоннорбут уже арый климатическай условия атын биһи хото сытар буоламмыт эрдэ тымныйар уонна кыылба холобур балаҕан ыйын 15 күнүттэн били туохтуур диир гон буолар этэр диэн акылы эттэххэ. Ол иһин кини аһара ырбатах кыылы бултуур курдук былыргы үгэһин итинник ыыттыбыт. Уонна оттон кэлин өттүн арый кылгаттыбыт. Ахсынньы сүүрбэ биһигигэр дылы. Атине улуустарынан холобура болдьоҕо араастаһар буолуохтааҕа да? Хуох улуустарынан тайах киэнэ арахсыбат, кыыл таба киэнэ арахсар. Кыыл таба киэнэ холобур Орто Халыма, Жиганскай, Абый улуустарыттан эмиэ бэйэлэрин этиилэрин көрдөөппүт. Ол бэйэлэрин этиилэринэн балаҕан ыйын бастакы күнүттэн ахсынньы сүүрбэ биэһигэр дылы буолар. Инньэ гынан суруоктар сорохторо уларыйдылар. Эһэ суруога урут кылгас буоллаҕына, сэтинньи отутунан бүтэр буоллаҕына, билигин ахсынньы 31-инэн бүтэр. Уонна ити күһүҥҥү өттүгэр, онтон сааскы өттүгэр муус устар сүүрбэ күнүттэн бэс ыйын онус күнүгэр дылы диэн. Ол аата буоллаҕына түөрт хонук көҥүллэнэр. Ол иһин буоллаҕа биһиэнэ урут арый срокпут кылгас буолла билигин эмиэ уһаан биэрдэ. Онон иһин элбэх уларыйыылар таҕыстылар. Оннотон быраабыла уларыйыы диэн киирэринтэн билигин коллективная охота диэн баар. Бары бииргэ холобур лицензията разрешениеҕа түбэспэтэх дьоннор биир тайаҕы, биир туртаһы, биир кулааһайы үүрэн бултуохтарын сөп. Онно эмиэ требование киирдэ били көстө сылдьар безопасность туһугар оранжевай, кыһыл, араҕас ыраахтан көстөр таҥаһа таҥнаһа дьиэхтаахтар. Уонна буоллаҕына калибрдарынан эмиэ онно уларытыылар киирбиттэрэ. Урукку өттүгэр онтон мантан мантан улахан, мантан кыра калибрынан маннык кыылытыахтааххын диэн. Онто ол элбэх, ону барытын. быһааран биэриэхпит уонна быраабылаҕа барыта оһорулла сылдьар. Наадыйар булчут барыта ону билэр. Олус элбэх ыйытыылар биһи көрөөччүлэрбититтэн киирэллэр. Туйахтаах болдьоҕу уһуна бэрт туйахтаахха диэн суруйаллар. Манна диэн Мас көтөрүн көҥүлүн ыйыппыттарыта дии. Мас көтөрүн хаһан бултуур көҥүлүн эрийди. Мас көтөрө эмиэ икки суруктаах. Холобур, бу күһүҥҥү өттүгэр атырдьах ыйын үһүс субуотатыттан ахсынньы 31 күнүгэр диэн. Бу буоллаҕына улар, куртуйах. Ол, ол гынан баран хото өттүгэр курупааскы баар. Биһиэхэ икки көрүҥ курупааскы үөскүүр. Тундреная диэн уонна обыкновенная диэн. Онтон ол тундреной курупаака до 20 апреля диэн. Ол аата муус устар 25 күнүгэр дылы көҥүллээх. Вот эти бөчүгүр ас куртуйах бу туохха киирэр? Чугас манна киин улуустарга уонна туох хаас көттүгэр эмиэ натоку диэн холобур хоҕуру үрдээҕин бултууллар. Биһиги ыам ыйын обычно ыам ыйын сэттис күнтэн 16 күнүгэр дылы оҥорооччубут. Манна көрөөччүбүт ыйытар бу кыыл табаҕа күһүн ылбыт лицензиям кулун тутар 15 күнүгэр диэри ол действительный дуо диэн. Ол уже суох, действительный суох быйылгыттан этэрим курдук тохсунньу бастакы күнүттэн саҥа быраабылалар олоххо киирдилэр. Инньэ гынан тохсунньу 31 күнүгэр дылы ол бултанар. Уонна маны эпитеха санитарный отстрел диэн хайдах ылабыт саас киһи барыта оннук көҥүллээх сылдьар дии куска диэн. Санитарный отстрел диэн ветеринардар бээлэригэр хадание кэлэр, ветеринардарга эрэ буолбатах, Росприроднадзорга эмиэ билиҥҥи үйэҕэ ити Кытай эҥин өттүгэр Азиатско-Тихоокеанский регион көтөр ыарыыта үрдээҕин турар, птичий грипп, ол иһин ол птичий грипп бу Азия өттүгэр буолбатах, Европа өттүгэр эмиэ турар. Ол иһин ону кинилэр хадаанньаланнар бээлэрэ хас эрэ пробаны таҕат диэн хадаанньалаахтар, ол бээлэрэ оҥороллор испииһэктэри. Ото быйыл аны хаас быйыл уже ити туохпут хаҥа быраҕылабыт олоххо киирдэҕинэ с 20 алата апреля муус ыстай хүрбэ күнүттэн ыам ыйын хүрбэ күнүгэр дылы ыспатсадной утка диэн. Ол аата итиэ куһунан кустуохха сөп буолар. Баар буоллаҕына. Уонна түмүккэ биһи көрөөччүлэрбитигэр итиэнэ булчуттарга туга этиэн этэй? Оттон булчуттарга, көрөөччүлэргэ кэлбит саҥа дьылынан ититии истиҥ эҕэрдэлиибин. Уонна онтон бу булт быраабылатын баһаалыста тутуһуҥ, үөрэтиҥ, биллибэт боппуруос баар буоллаҕына биһиэхэ тахсаарыҥ. Биһиги Курашова 300 1 олоробут уонна Министерство экологии Дзержинская 3 1 диэн. Онно телефоннарбыт бааллар. Баһаалыста саайка да киирэн көрүөххүтүнэ барыта разъяснение бара турар. Аха, Николай Васильевич эйиэхэ махтанабыт, үтүө күнү баҕарабыт, туһааннаах иһитиннэриини Сахабыт сирин олортоохторугар тириэрдибиккэр. Оту салгыы дьэ Дьуус эн кинигэни төһө ааҕаҕыный? Мин былаан кинигэни Сүрүннээн бу холоро детектив игин өттүн хөбүлүүбүн диэххэ сөп. Уонна хахалы классиктары. Аха, оннук. Аны туран оттон бу аан дойдуга хаама элбэх тиражтаах кинигэлэри билэҕин дуо? Нахан дуота, хин онон манан удумаҥалтабын диэххэ сөп. Аха, салгыы билигин биһиги дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан аан дойдуга саамай тарҕаммыт кинигэлэр тустарынан кэлэр сюжеттан билиэххэ. Аныгы кэмҥэ кинигэни ааҕар киһи ахсаана биллэ аҕыйаан иһэр. Ол да буоллар, төһө да сыллата киһи аймах илиискэ суруллубут кинигэттэн тэйэн иһэр буоллар, син биир аан дойду араас муннугар дьиҥ литератураны сэргиир дьоннор бааллар уонна аҕыйаҕа суохтар. Бүгүн биһиги урут-уруккаттан аан дойду үрдүнэн ааҕааччы биһирэбилин ылбыт дьон-сэргэ икки ардыларыгар дэлэйдик тарҕаммыт кинигэлэри кытта билсиэххэйиҥ. Онус миэстэҕэ «Сон в красном тереме» диэн кытай норуотун аатырбыт романа сылдьар. Суруйааччы Сао Сюэсинь бу айымньытын ыраах 1791 сыллаахха таһаарбыт. Сүүстэн тахса мөлүйүөн экземплярынан тарҕаммыт кинигэ билигин даҕаны суолтатын сүтэрбэт. Кини кытай эрэ буолбакка, бүтүн аан дойду литературатын шедеврынан ааттанар. Тохсус миэстэҕэ бука бары билэр айымньыбыт «Алиса в стране чудес» остуоруйа сылдьар. Англия математига бэйиэтэ уонна суруйааччыта Льюис Керролл бу айымньытын 1865 сыллаахха таһаарбыт. Бу остуоруйа литератураҕа фантастика эйгэтэ сайдарыгар сүҥкэн оруоллаах. Ахсыс миэстэни «Маленький принц» айымньы ылар. Франция аатырбыт суруйааччыта Антуан де Сент-Экзюпери бу айымньытын 1943 сыллаахха таһаарбыт. Бу кинигэҕэ доҕордоһуу, соҕотохсуйуу, сүтүк уонна таптал тиэмэлэрэ бэрт уратытык уонна тиийимтиэтик арыллаллар. Сэттис миэстэҕэ 1954 сыллаахха суруллубут «Властелин колец» роман эпопеята сылдьар. Улахан аҥаарбыт бу айымньыны киинэ оҥорон таһаарбыттарын хайаан да көрбүт буолуохтаах. Ааптар Джон Рональд Руэл Толкин бастаан бу романын биир кинигэннэн таһаараары гыммыт даҕаны, таһаарар издательство үс араас чааска арааран таһаарбыт. Алтыс миэстэҕэ 1859 сылга тахсыбыт «Повесть о двух городах» диэн Франция өрөбүлүүссүйэтин кэмин ойуулуур историческай роман сылдьар. Суруйааччы Чарльз Диккенс ааптардаах айымньы сир үрдүнэн 200-тэн тахса мөлүйүөн экземплярынан тарҕаммыта биллэр. Бэһис миэстэни Улуу Британия аныгы литературатын саамай бастыҥ айымньыта сэттэ чаастаах Гарри Поттер туһунан роман кинигэлэрэ ылаллар. Суруйааччы Джоан Роулинг таһаарбыт кинигэлэрэ аан дойдуга миллиард аҥара ааҕааччы биһирэбилин ылбыттара. Аптаах куйаар абылыыр сырдыга хас биирдии оҕо итиэннэ улахан киһи сүрэҕин сылаанньыппыт, долгуппут буолуохтаах. Дьоллоох оҕо сааһы бэлэхтээбит ааптарга түгэнинэн туһанан махтаныаххайыҥ. Төрдүс миэстэҕэ Дон Кихот айымньы сылдьар. Ааптар Мигель де Сервантес бу айымньытын 1605 уонна салгыытын 1615 сылларга испан тылынан таһаарбыт. Үһүс боруонса мэтээли биир миллиардтан тахса копиянан тарҕаммыт Кытай улуу судаарыстыбаннай деятелэ Мао Цзэдун эппит тылларынан цитатник хомуурунньуга ылар. Иккис миэстэни аар-саарга аатырбыт Библия кинигэтэ ылар. Бу сыллар тухары Библия кинигэтин атыылаһан аахпыт дьон ахсаана икки аҥаар миллиардка тэҥнэспит. Уонна бастакы миэстэни Коран кинигэтэ ылар. Мусульман итэҕэллээх дьоннор сүдү айымньылара аан дойду үрдүнэн 3 миллиард копияннан тарҕаммыт эбит. Хомойуох иһин, аныгы литература айымньылара уон бастыҥ кинигэлэр ахсааннарыгар суохтарын кэриэтэ. Ол да буоллар, эрэл кыыма уостубат. Холобура, Джоан Роулинг Гарри Поттер туһунан кинигэлэрин биһиги кэммитигэр таһаарбытын бары даҕаны билэбит. Онон литература сайдыаҕа, ааҕааччы ахсаана үксүөҕэ уонна инникилээх буолуоҕа диэн эрэнэ хаалабыт. Аскалон Семенов, Дьокуускай. Дьэ, ити курдук сүрдээх үчүгэй биһиги биирдэлээхпитигэр Аскалон Семеновка махтанабыт. Салгыы күндү көрөөччүлэрбит бииртэн биир саҥа хонону үөрэ-көтө эһиэхэ тириэрдэн иһэбит дьол курдук Саҥа тылдьыт таҕыста бу нууччалыы-сахалыы тылдьыт дьэ бу туһунан биһиги сиһилии кэпсэтиэхпит. Бу олох хаҥа таххан турар маны ыттыын хымардын олох астыкчы. Ханна даҕаны суох. Аха, онон дьэ Саха сиринээҕи медиация киинин толорооччу дириэктэрин Долгуяна Иванова бүгүн биһиги устуудьуйабытыгар мааны ыалдьыт буолан кэлэн олорор. Онон дьэ оттон кэпсэтиибитин тутатына киириэххэ. Үтүө сарсыарда уонна дьэ бу тылдьыт туһунан баһаалыста сырдатарыҥ буоллар. Үтүө сарсыарданан Хаһан үлэ саҕаламмытай, уопсайынан бу аан бастаан туох анааттан бу маннык тылдьыт оҥорорго? Урукку тылдьыттартан уонна туох уратылааҕый хаамай? Дьэ, сөп. Бу ахсынньы ый бүтүүтүгэр хабыс-саҥа таҕыста, бэчээттэнэн таҕыста. Русско-якутский конфликтологический словарь медиатора эбэтэр иирсээн үөрэҕэр иллэһиннэрээччи нууччалыы сахалыы тылдьыта диэн. Эп сахалыы Эттэххэ, бу биһиги тэрилтэбит Саха сиринээҕи медиация киинин конфликтологический словарь медиатора на якутском языке диэн бырайыагын саамай сүрүн түмүгэ буолар. Бу бырайыакпытын биһиги Россия президенин граннарын фондатыгар хайаакка быһыытынан ыыппыппыт. Инньэ гынаммыт сайын бу бырайыакпыт били конкурска кыайыылаах буолан Дьэ онно балаҕан ыйыттан үлэлэһэммит, бу ахсынньыга дылы үлэлэһэммит, сэтинньи ыйга бэчээккэ биэрэммит тылдьыппыт таҕыста. Бу тылдьыкка уопсайа буоллаҕына 121 өйдөбүл ой 101 өйдөбүл киирдэ. Сөп. Конфликтологияҕа уонна медиацияҕа сыһыаннаах диэн. Бу конфликтология уонна медиация диэн уопсайынан уопсастыбаҕа кэнники сайдан эрэр, саҥа иһиллэн эрэр уонна саҥа туттуллан эрэр мөккүөрү, иирсээни, иирсээннээх быһыыны, майгыны быһаарсарга, эйдэмнээхтик быһаарсарга туттуллар ньымалар диэн. Конфликтология диэн бэйэтэ билин наука, ол аата билим буолбатах, үөрэх дисциплинэтигэр билигин ааҕылла сылдьар, ол иһин буоллаҕына иирсээн үөрэҕэ диэммит тылбаастаатыбыт. Сөп. Онтон буоллаҕына бу. Манна идэлээх дьоннор конфликтологтар диэн нууччалыы, ону биһиги иирсээнньит диэммит тылбаастаатыбыт холобура сөп. Манна диэн эттэххэ, холобура иирсээн, иирсээннээх быһыы-майгы бу киһи аймах баар буолуоҕуттан баар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына ханнык баҕарар тылга, ханнык баҕарар норуокка бу баар көстүү. Сөп. Ол иһин буоллаҕына биһиги даҕаны бу саха тылыгар бу өйдөбүллэр баар буолуохтаахтар диэн бииринэн уонна бу уопсайынан туттууга, кэпсэтиигэ, үлэ гынан үлэлээһиҥҥэ, идэлээх дьоҥҥо өйдөбүллэри сөптөөхтүк туттан, дьоҥҥо сөптөөхтүк быһааран, үлэлэригэр, үөрэхтэригэр туһалаах буоллун диэммит санааттан холобура үөскээн тахсыбыта эһэ. Бу мин арыйан көрдөхпүнэ үксүгэр бу конфликттан тахсыы туоҕуттан тылбаастар эбит. Ол аата бу хадары анал үлэһиттэргэ, ол эбэтэр куут үлэһиттэригэр буоллун, тиһикиритээрдэргэ буолун наадалаах буолуох курдук эбит да. Аттыман дьигинэн буолааны иирсээн диэн күннээҕи олоххо киһиэхэ барытыгар баар буоллаа дии. Дьиэҕэ иирсээн, үлэҕэ иирсээн. Бу тутта үөрэммэтэх буолан иирсээн диэн тылы иһиттэххинэ бастаан уустук баайы курдук. Кутталлаах баҕайы, ыксаллаах баайы тыл курдук иһиллэр дии. Биһиги холобура күннээҕи туттарбытыгар кэмпилиик, кэмпилиик, кэмпилиикнэй баайы киһи игин диэммит туттабыт. Ону боростуой баайдык иһиллэр курдук. Оттон бу аан бастаан тылбаас үлэтин хаҕалыырбытыгар иирсээн диэтэхпитинэ уонна бу иирсээн тылдьытын оҥоробут диэтэхпитинэ дьон бастаан кырдьык соһуйа истэр Мин бастаан эмиэ көрөн баран дьиибэргээтим ээ. Иирсээн үөрэҕэр иллэһиннэрээччи нууччалыы сахалыы тылдьыта бабат бу суоҕуй диэммин көрдүм ээ. Аттэһэп били туох барыта аан бастаан киирэригэр саҥа буолан итинник иһиллэр даҕаны итинник көстөр да буоллаҕа диэн онтон тутта үөрэннэхпитинэ бу маннык арыйан көрдөххүтүнэ холобура бу биир өттүгэр нууччалыы Биир өттүгэр сахалыы холобура нуучча даҕаны тыллаах, саха даҕаны тыллаах ким баҕарар туттуон сөп маны. Хэп аны туран буоллаҕына тылдьыппытыгар бу кэннигэр ыйынньыктаахпыт, икки ыйынньык оҥордубут. Холобура алпаабытынан ыйынньык диэн уонна термин суолтатынан оҥоһуллубут ыйынньык диэн. Холобура бу термини ханнык түгэҥҥэ туттуохха сөбүй диэн дии. Анализ конфликта диэн иирсээни ырытыы. Бу иирсээни ырытыыга туох киирэрий диэн боростуойдуу көрдөххүнэ конфликт, ол эбэтэр иирсээн диэҥҥэ бу иирсээн көрүҥнэрин суруйдубут. Вертикальный, виртуальный, горизонтальный, коммунальный, ложный, межличностный диэн. Ол гынан баран биһиги бу бу тылдьыппытыгар хаҥа буолан урут атын ханнык даҕаны тылдьыкка киирбэтэх тыллары киллэрдибитсэ. Онно дьон бу өйдөбүлүн суруйдубут дьэ. Өйдөбүлүн. Тоҕо диэтэххинэ бу терминологическай эрэ буолбатах. Аха, өйдөбүлүн суруйдубут. Аха. Сөп. Онон ким тылдьыттар баҕарар хантан булуохтарын эбит? Бу тылдьыт буоллаҕына тахсыытыгар биһиги президент граннарын өйөбүлүн ылбыт буоламмыт, ол үбэ барбыта, ол иһин буоллаҕына тылдьыт босхо тарҕатыллар. Аха, махтанабыт. Себото бу сырда кэлэн дьэ бу хаҥа тылдьыт туһунан эйиэхэ сырдаппыккар махтанабыт. Күнүҥ үтүө буолун диэн биһиги баҕаһынаабытын тириэрдэбит. Салгыы республика сүрүн санын болҕойун. Үтүө сарданан сонуну истэҕит студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бу нэдиэлэттэн социальнай тэрилтэлэр үлэһиттэригэр ковид утары быһыыны туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ вакцинаны ылар дьон испииһэктэрэ бигэргэммитэ, өйдөтөр, билиһиннэрэр үлэ ыытыллыбыта. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэҕэ уопсайа 5 тыһыынчаттан тахса доза хоруону утары вакцина кэлбитэ. Саха сиригэр булт көҥүлүн болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук Абый, Эдьигээн, Өлөөн уонна Орто Халыма улуустарыгар туундара популяциятыгар дьиикэй табаны бултааһын болдьоҕо эмиэ чопчуланна. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн тохсунньу 31 күнүгэр диэри, оттон сааһын ситэ илик тайаҕы бултууру балаҕан ыйын 15-иттэн ахсынньы 25-игэр, тыатааҕыны күһүҥҥү кэмҥэ атырдьах ыйыттан ахсынньы бүтүөр диэри, итиэннэ сааскы кэмҥэ муус устар сүүрбэтиттэн бэс ыйын онус күнүгэр диэри көҥүллүөхтэрэ. Оттон бөрөнү бултааһын болдьоҕо атырдьах ыйыттан кулун тутарга диэри көҥүллэниэҕэ. Холобур, туйахтаахха, тайахха балаҕан ыйын 15 күнүттэн көҥүллэнэр буолла бултааһын уонна уһаттыбыт ахсынньы 25 күнүгэр дылы. Ону таһынан ити подсадной куска диэн уларыйыы киирдэ. Ити муус устар 24 күнүттэн 30 хонук көҥүллэнэр. Итиннэ буоллаҕына пока хайдах ханан хас киһи бултуура, хайыыра өссө дополнительно хайыахпыт, быһаарыахпыт. Ону таһынан ити Туох петляннан бултуурга, туһаҕынан бултуурга куобахха, бөрөҕө уонна курупааскыга хаха эриин үрдүнэн барытынан көҥүллэннэ. Итини балла билин Ил Дархаҥҥа биһи киллэрэбит проект указа, ону кини бигэргэттэҕинэ ити быраабыла уларыйыыта барыта хаха сирин үрдүнэн үлэлээн киирэн барыаҕа. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгин биир чаҕылхай уола Федор Попов саха норуотуттан бастакынан Сэбиэскэй Союз геройа буолбута 77 сылын туолла. Кини 1944 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр Днепр өрүс уҥа биэрэгин босхолооһуҥҥа эр санаа холобурун көрдөрөн Сэбиэскэй Союз геройун аата иҥэриллибитэ. Бу иҥэриллибит аатын истибэккэ сэрии толоонугар 43 сыллаахха геройдуу охтубута. Баатыр орто оскуолата улуустааҕы үөрэх управлениетын көҕүлээһиннэринэн улуус оскуолаларын барытын хабар Герой сулуһун эстафетата диэн ааттаммыт бастакы бырайыак үлэтин саҕалаата. Эстафетаны биир маҥнайгынан Майатааҕы Владимир Ларионов аатын сүгэр орто оскуолата тутта. Бырайыак иитинэн альбом-рапорт, көһө сылдьар Герой кубога итиэннэ Кыһыл сулус орден макета туттарылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, 2021 сыл улууска Герой сылынан биллэриллэн, араас хабааннаах тэрээһиннэр сыл устата ыытыллаллара былааннанар. Биһи ыччаттарбыт бу герой историятын үөрэтэн, альбом рапорты сиһилии толорон сыл устата барыахтаах. Онон бу оруобуна Федор Кузьмич Попов төрөөбүт күнүгэр бу сыл ахсынньы аҕыс күнүгэр түмүктэниэхтээх. Уонна бу альбом рапорт туохха Герой Попов аатын сүгэр музейга үйэ саас тухары туттарыллыахтаах. Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтоохторо Боппосовтар тохсунньу томороон тымныыларыгар нэһилиэк күөлүгэр хаарга баараҕай харысхалы хааман оҥордулар. Уолба күөлүн ньууругар биэс харах харысхалы биэс күн хаары тэпсэн хааман ойуулаан таһаардылар. Харысхал хас биирдии хараҕын өрүтэ 15 миэтэрэ, биир уһуктан биир муннукка диэри 62 миэтэрэ. Куота уота быкарелле. Уота такого. Олору манна кэкэлэтэн хантыбыттаах дим отоҕуну олох таасаҕынан бүтүөттаахпын. Ол гынан ман били тугу була кээмэйин ады була ди. Ону баана була ойбон олоробун ити күн аайы. Онно киһи дьаммын ити кыра-кыратык мындык кээмэйдаммын бии халагын отдаам ди. Ол кэнниттэн бу бу аттабын көрдүм да баҕай. Аллааттар бэлэмнэ. Ээ бэлэмнэ. Сарсырдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. В клинике Амурмед выполняются эндоскопические операции по лечению желчекаменной болезни, грыжах различной локализации, заболеваниях прямой кишки, а также малые операции в урологии при варикоцеле, гидроцеле, фимозе. В нашей клинике мы выполняем малотравматичные, в том числе лапароскопические операции, что позволяет получить высокий результат, хороший косметический эффект. Послеоперационный период пациент находится в одно-двухместных палатах повышенной комфортности с культивированной системой управления. Операции выполняются по полису ОМС и на коммерческой основе. Телефон 315 500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует Фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Үтүө саданан күндү көрөөччүлэр биһиги биэрэбитин салгыыбыт, эһиги WhatsApp илдьиттэргитин биһиги тутабыт, бүгүҥҥү кэпсэтэр темабыт туох этэй? Идэҕин хайдах талбыккыный диэн сэп, уоннаттан үлэҕин сөбүлүүгүн дуо диэн суруйан ыытаарыҥ, илдьиттэргитин кэтэһэбит, күүтэбит. Оттон манна эҕэрдэ баар, үтүө күнүнэн тапталлаах балтыбытын, эдьиийбитин Сунтаар Кутанатыгар олорор түөрт кыыс тапталлаах ийэтин Тимофеева Саргылана Дмитриевнаны бүгүҥҥү үбүлүөйдээх күҥҥүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу эҕэрдэни кытта Кутанаттан, Кэмпэндээйиттэн, Сунтаартан, Чурапчыттан, Мырылаттан, Дьокуускайтан, Владикавказтан бары. бары аймахтарыҥ баҕардаҕа мин эмиэ кыттыһабын. Саргылана Дмитриевна, төрөөбүт күҥҥүнэн. Дорооболорун мин оҕор дэхпиттэн элбэхтик ыалдьар этим, балыыһаҕа сытан эмтэнэр этим, быраастар наһаа да үчүгэйдэр диэн сөҕө көрөр этим. 10 саастаахпар анатомия кинигэтин көрөн сүрэх, быар ханна баарын хартыынаҕа көрөн наһаа үөрбүтүм. Оҕо сылдьан быраас буолан оонньуурум. Биһиэхэ үлэлиир фельдшер быраастар наһаа да кыһамньылаах, сайаҕас майгылаах этилэр. Түүннэри-күннэри үлэлиир этилэр. Билигин мин сөбүлүүр идэбинэн куоракка бастакы поликлиникаҕа үлэлээбитим түөрдэн сыл буолла. Үөрэнэн бүтүөхпүттэн дьоннорбор, аймахтарбар, табаарыстарбар сүбэ-көмө буоларбыттан үөрэбин. Саамай сөптөөх идэни талбыппын диэн астынабын эрэ диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Билигин биһиги Сунтаарга холбонобут. Күндү көрөөччүлэрбит ол курдук 2021 сыл Сунтаар улууһугар волонтерство сылынан биллэрилиннэ. Манан сиэттэрэн Сунтаар улууһун ыччат отделын салайааччытыгар Евгений Даниловка биһиги скайп нөҥүө эрийэн тиийэбит. Үтүө сарданан Евгений. Үтүө сарданан. Үтүө күннэн. Сэбдьити курдук оттон бу 2021 сыл Сунтаар улууһугар волонтерство сылынан биллэриллибитэ. Дьэ бу туһунан сиһилии кэпсээ туох үлэ ыытыллыаҕай? Бу 2021 сыл биһи аҕа баһылыкпыт урааҕынан доброволье сылынан биллэрилиннэ. Оттон биһи волонтерство өттүнэн үлэлээппит уже номнуо хаһыстаһыл буолла. Бу корона хамсыга туруоҕуттан уже бу ааспыты кулун тутарыттан волонтерскай штаб мунтаарбытыгар тэриллэн үлэлээн хамнаан уже үлэлиирдэр билин 137 волонтердаахпыт. Уопсай 65 ааһыттан үөһэ аҕам саастаах дьоҥҥо дьиэлэригэр самоизоляция олорор дьоҥҥо 36 заявка оҥоһулунна ааспыт ылга уонна тобу ылга эмиэ туохпутун үтэрбэххэ күүспүтүн укпутун үтэрбэххэ миинникитин даҕаны оннук үлэлиэхпит туохтарбыт былааммыт киэҥ ол курдук зарегистрированный волонтерский штаб Сунтаар улууһугар тэрийэр былааннаахпыт уонна да ол таһынан эмиэ эмиэ бу хоруона хамсыгынтар эмиэ иһиттэри тарҕамматын курдук эмиэ утары үлэлээн барыаҕа уонна того Отобар тонду курдук үлэлэр буолтар. Анаан минээн волонтердар дьэ кимнээҕи кытта үлэлэһэллэрий? Волонтер ото билигин үлэлэһэр туохтара 65 саастан үөһэ туохтар аҕам саастаах дьоннор билигин туохпутугар пандемиянан үбэстэн а так в основном оттон волонтер диэн бэйэтин ис туругуттан ис санаатыттан дьоҥҥо эһэргэҕэ көмөлөһөр һырдыгы аҕалар киһи курдук буолар билигин оттон именно ол возрастной категория диэн суох билигин көмөҕө наадыйар дьоҥҥо туохха барытыгар көмөлөһөр туохтар волонтер үлэлэн дьон эргин кытта бартын кытта үлэ. Аны туран дьон өйдөбүлэ маннык ыччат эрэ киһи бу волонтер буолар диэн. Онтон бу Сунтаар улууһугар хайдаҕый? Ити ол сыыһа буолар волонтер диэн тон хааһыттан тутулуга суох серебряный волонтер да бааллар ити аҕам хаастаах дьоннорго уонна ити араас хамсааһыннарга бартыгар именно эдэр ыччат эрэ буолбакка ис туругуттан санааттан ким бэйэтин баҕатынан үтүө санаа үтүө дьыала оҥоруон баҕарар киһи оттон хас биирдии киһи волонтер буолуон сөп диэн. Онтон бу волонтердуун баҕарар дьоҥҥо итиэннэ туох диэн сүбэлиэн этэй уонна Сунтаарга холобура ханна билсэллэрий? Ото биһиги отделбыт улус ыччатын отдела урирыгдыр ити волонтерство туһунтаарбыт улуһугар оннотон баҕар эми тотон бэйэҕит дьоҥ эһэргэҕэ үтүө дьыалаатын хайаан көмөлөһүөх кутумаар буоллахытынатын биһиги штабпытыгар кэлэн уруттаран тон үлэҕитин аҕалыаххытын сөп диэн. Хаһан эрэ биирдэ ити биһиги хаама ити дьаҥ турар кэмигэр кулун тутар ыйга үлэлиһиртахпытына Михаиллыын хассар дэрдэһиттэргэ тахсар этибит. Сээп ону ити волонтердор үлэлэрин көрөн биһиги истээччилэрбит, көрөөччүлэрбит наһаа сөҕөллөр махтайаллар этэ. Бу маладьыастары хассыардаттан олох үлэлэрин курдук кэлэннэр баҕа өттүнэн кэлэн үлэлииллэр. Бу кинилэргэ олох туох даҕаны биир да хоккуобай төлөммөт дуо диэн ыйыталлар. Дьэ хайдаҕа иннэ туох диэн эппиэттиэҥ этэй? Онто волонтер диэн тон именно то биир биэс хаччыта суох бэйэтин ис санааттан көмөлөһөр киһи диэн онто уонна бу иһин биир волонтердар бу үлэ таһыаналынан бу дойду үрдүнүгэр туох таһымыгар ыаналынан бу биэс волонтер Хунтаар улууһуттан Владимир Владимирович Путин дойдубут президенин өйдөбүнньүк медалигэр хаятылар бэлиэтиннилэр медалинэн аха уонна Хүрбэһэтта волонтер федеральное агентство по делам молодежи махтал хуругунан наградаланылар. Уонна киһи үтүөнү оҥорор буоллаҕына, киһи үтүөнү эрэйбэккэ, бэйэтэ ис баҕа санаатыттан оҥордоҕуна бу улахан хамсааһын уонна улахан дьыала буолар. Онон эйиэхэ махтанабыт, өссө биирдэ санатыахпыт этэ, Сунтаарга бу 2021 сыл Сунтаар улууһугар волонтерство сылынан биллэрилиннэ, онон дьэттон эһиги көмөлөһөр, кыахтаах буоллаххытына, эбэтэр бараҥыт ис сүрэххититтэн бу хамсааһыҥҥа кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Оттон эһигини Сунтаар улууһугар хайаан даҕаны бу ыччат отдела кэтэһэн олорор. Махтанабыт, үтүө күнү. Сунтаарга бүгүн хас кыраадыһый? Наар хылаас буолааччы кыһын. Төрдөн градус бүгүн. Төрдөн градус буолбут. Сөп, Евгений махтанабыт. Үтүө күнү ситиһилээхтик үлэлээҥ. Көссүөххэ диэри. Махтал. Көссүөххэ диэри. Сөп, салгыы күндү доҕоттор биһиги биэрбитин салгыыбыт. Үтүө сарданан, илдьитирэ ааҕыам сөп. Үтүө сарданан сахалыы нуучча лыжи бу кинигэ тахсыбыт диэн өссө үрдэл суруйаллар. Үрдэлгэ хайдах куоластыбыт үчүгэйдик баһаалыста быһааран эрэ диэн көрөөччүлэрбит суруйаллар. Тэтим араадьыйа Инстаграм аккаунугар киирэҕит уонна онно ырыһыттар тоҕус бу бастакы бөлөххө киирбит ырыһыттар барыта бааллар. Онно булаана эһи куоласкыт диэн лайк эрэ баттыгыт. Оччоҕуна эһи куоласкыт ааҕыллар. Ханна даҕаны суруйаргыт наадата суох. Биһи темабытынан суруйбуттар үтүө сарсыарданан мин идэбинэн учууталбын. Мин кыра детсад эрдэхпиттэн куукулаларбын иннибэр кэккэлэтэн баран учууталлаах буола оонньуур этим. Мөҕүү этии бөҕө иккини да туруорааһын баар этэ. Наһаа сөбүлүүр этим учууталлаах буола оонньуурбун. Ол баҕа санаабынан сиэттэрэн арааһа учуутал буоллаҕым буолуо. Билигин бу тапталлаах үлэбэр бараары олоробун, үүммүт нэдиэлэ барыгытыгар ситиһиини баҕарабын диэн илдьитин тириэрдэр. Дьэ ити курдугуттан эһиги эмиэ бэйэҕит илдьиттэргитин, санааларгытын үллэстиҥ диэн биһиги көрөөччүлэрбитигэр ыҥырабыт. 8 94 279 сүрбэ 2 62 нүөмэргэ биһиги аҕыс эфиргэ үлэлиибит. Бэҕэһээ күндү көрөөччүлэрбит норуокка Баһылайып Баһылай күнэ диэн ааттанар күн этэ. Уус Алдан улууһун Суоттута Баһылыаптар уутуйан олорбут түөлбэлэрэ. Бу аймах пандемия иннинэ көрсөн түһүлгэлээн олорон эдэрдэрин билиһиннэрбиттэрэ, ытык дьонун чиэстээбиттэрэ билигин кэпсэлгэ сылдьар үтүө холобур. Төрүччүлэрин ситэрэн альбом кинигэ таһаарбыттара. Билиҥҥи дьиэҕэ олорор кэмҥэ суруйуунан дьарыктаныы олус тоҕоостоох, бириэмэни сөптөөхтүк туһанан наадалаах дьыаланан дьарыктанарга олус үчүгэй. Васильевтар аймах саамай аҕа саастаах киһилэрэ ытык учуутал Евдокия Егоровна Бүлүү улууһун бочуоттаах олохтооҕо буолбутунан киэҥ тутталлар. Онон күнү Сахабыт сирин олохтоохторо суруйуу, бичийии үлэтинэн күүскэ дьарыктанын, ол кэлэр көлүөнэлэргэ саамай утары уунар күндү байбыт буоллаҕа. Аймаҕынан куолаан дьарыктаах буоллахха, элбэх киһи духовнай өттүгэр байар, сайдар кыахтанар этэргэ дылы суруллубут, суоруллубат. Чахчы оннук уонна күндү көрөөччүлэрбит ким дьонноох, ол дьоллоох диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ханнык да түгэҥҥэ эһиги аймахтаргытын кытары билсэ тураргытын олох диэн умнумаҥ. Өссө биирдэтэбин, ким дьонноох, ол дьоллоох. Салгыы. Аха, биһиэхэ манна илдьиттэр кэлэллэр сеп. Биһиэхэ Уус Алдан Бэйдиҥэтигэр биэһэн алта кыраадыс тымныы диэбиттэр. Дорооболорун кырдьык оҕо кыра сылдьан идэтэ быһаарыллар дуу дии саныыбын. Диэн этэллэр, наар биллэрээччи буолар этиҥ диэбиттэр, миигин чуор куоласкынан чаҕаарар этиҥ, онон идэҕин оҕо сылдьан талбыт эбиккин. Күн аайын ВК радио хаҥараҕын диэн бу аймахтар хуруйаллар, аймахтарга эһиэхэ махтанабын. Аха. Сеп, салгыы баран иһэбит. Алгы былаанытын билигин үгүс киһи ипотекалаах. Бу манна былааны туһана биһиги биир идэлээхтэрбит күнтэн күн саҥа сюжеттары бэлэмнииллэр. Онтон биирдэстэрин Карина Семенова бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Билигин дьон ипотека ставкатын интириэһиргии турар буолуохтаах, ону билигин биһиги эһиэхэ билсиһиннэриэхпит. Холобура, билигин ипотекаҕа, вторичнай рынокка, эдэр ыалларга ставка сэттэ ыалы үстэн хаҕаланар. Онтон молодой семья буолбатах буоллаххытына, ставка сэттэ ыалай сэттэттэн хаҕаланар. Холобура, ити иһи зарплатный клиент буоллаххытына сөп, то есть зарплатаҕытын определенный бааҥҥа ылар буоллаххытына, онно эһиэхэ скидка көрүллэр. Ол курдук, ити вторичный рыноктан ураты, холобура, эһиги бэйэҕит уһаайбаҕытыгар ол или же уһаайбаны атлаһан бара онно эмиэ дьиэ туттуоххутун сөп, онно ставка аҕыс сылай аҕыстан хаҕаланар сөп. Онтон, холобура, эһиги эдэр ыаллар 35-китигэр дылы саастаах буоллаххытына, эһиги дальневосточный ипотеканан туһаныаххытын сөп. Онно ставка биир ыалы эһэттэттэн хаҕаланар. Вот. Ити наһаа үчүгэй программа дальневосточный ипотека диэн, ону холобура эдэр ыаллар буоллаххытына туһаныаххытын сөп. Үчүгэй биһи холобура былырыын элбэх баай ыаллар ити дальневосточный ипотека наһаа үчүгэйдик грамотно туһаннылар. Вот. Оннуттан билигин бу былырыын декабртан ди үчүгэй баайы программа бэйэтин үлэтин эмиэ саҕалаан барда. Сельская ипотека диэн хөп. Ити сельская ипотека диэн дьон наһаа интэриэһиргиир. Ити кини холобура сааһыттан урата суох уже. То есть любой хаастаах киһи ити ипотеканы туһаныан сөп. Ставка икки ыла хэтэттэн хагаланар. Икки ыла хэтэттэн. Онно холобура куорат иһигэр үлэлээбэт. Ити программа куоракка үлэлээбэт, Хатаска, ити элбэхтик Хатаска, Жатайга индианиталлар онно үлэлээбэт хөп. Так еще бэйбэ программа. Онно сааһын тутулуга суох, холобура чааһынай дьиэ или квартира, либо новостройка ылыаххытын баҕарар буолаххытына, икки хол эһэтте ипотеканы оформляйдыыгыт уонна уже туһунан киирэн барыаххытын сөп. Ити программа пока все үлэлии турар. Дьэ ити курдук бииртэн биир наадалаах сонуннары эһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр сырдата турабыт уонна өссө биир үөрүүлээх сонуну эһиэхэ киэн тутта биһиги кэпсиибит. Россия президенин граныгар күрэҕэр Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурукка Саха сирэ бастыҥ буолла диэн үөрэ көтөтөбүт. Дьэ, бу үөрүүлээх сонуну биһиэхэ кэпсии иһитиннэрэ кэллэ Саха Республикатын ыччат дьыалатын уонна социальнай коммуникация министрэ Степан Анатольевич Саргыдаев бүгүн биһиги хассыардааҥҥы студиябыт мааны ыалдьыта буолар. Үтүө хассарда. Үтүө садан. Бастан туран эҕэрдэлиибит уонна дьабыханнык үлэлэр киирдилэр. Антон бу тохсунньу 14 чыһылатыгар президент гранын түмүктэрэ билиннилэр. Бу китэнчэ хүббэ биир сыллаахха бастакы этабын киэнэ. Манна биһи үөрэрбитин курдук, ити бу билиин эппикитин курдук, Уһук Илиҥҥи бу регионнар иккардыларыгар Саха сирэ бастыҥ буолла аан бастакытын. Уонна бэйэбит испитигэр диэн эттэхэ, рекорд олохтоотубут сууммабытыгар ол курдук 132 заявка биэрбиппититтэн 32 заявка кыайда. Уонна республика хайдыытыгар, социально-экономическай хайдыытыгар республика копилкатыгар төрдүн мөлүйүөн таххан аҕаллылар. Дьэ биһи туохпутунан баһыйан ыллыбытай? Оттон биһиги бу манна олох эрдэттэн былааннаахтык үлэлээппит. Холобура, бу 2010 сылтан биһи министерствобитигэр полномочияны биэрээттэрин кытта хайдах биһиги бу общественниктарбытын кытта үлэлиибитий диэн боппуруос турбуппут. Хайдах кинилэргэ көмөлөһөбүтүй диэн. Тойоха аҥардас проегы мээнэ хуруйан баран ыытыы эмиэ уол бастакы эрэ хардыы буолла дии. Ол проект басытан туран көрдөрүүлэрдээх буолуохтаах. Биһи бу проегы хуруйан бараммыт тугу ылыахтаахпыт бэйэбитигэр туох баар буолуохтаах диэн. Ол проектары хуруйарга үөрэммиппит. Ол курдук 2019 сылга 2020 сылга биһиги единый ресурсный центр тэрийбиппит. Уонна аан маннайгытын Ил Дархан гранын ыппыппыт дэбиспитигэр. Бу гран буллаана бу президентскэй грант туун кытта балаһыанньатын быраабылаларын кытта тэбистэн Тойоховла биһи бэйэбит дьоннорбутун общественниктарбытын бастатан туран бэйэбит испитигэр поддержкалаан баран онтон дьэ кинилэр ол үөһэ улахан фоннарга таххан кыттыыларыгар биһи кыах биэрбиппит. Ол түмүктэрэ диэммин этиэхпин баҕарабын. Манна була сүрдэ үчүгэй проекта киирдилэр. Ол курдук уонна өссө эбиитин эттэхэ оройуоннарбыт ынык активнай буоллар. Уопсайа бу президентскэй граҥҥа хүббэкки улуус проегын оҥорон түһэрдэ. Манна биллэрин курдук Горнай улууһа биһиэхэ хаамайтан бастыҥ оройуоммут буолар. Хүббэ үс проект түһэрбитэ. Бу хүббэ үс проектан кини алта проект кыайда. Бу буллаана холобура бу оройуон хайдыытыгар эмиэ үрдэ олохон үп-харчы киириитэ буолар диэн. Тубусана муна Горнай оройуон бу иннинээҕи да сылларга бу Ил Дархан граныгар даҕаны барытыгар үрдэ актыыбынайдык кыттар диэн. Уоннаттан Биһи үөрэппит диэн холобура билигин оттон киһи доруобуйата диэн бүгүн боппуруос олох ытыытык турар. Холобура бу коронавирус көрдөрдө, хайдах курдук биһи оттон ыарыыны утара сатаан турбаппытын холобура киһи доруобуйа доруобай эрэ буоллахха сылдьаан диэн. Онно буоллаана холобура бу тугунан сибээстээн ити ити хайысханан үрдэ элбэх проекта киирдилэр, уонна кыайыылаах аатын ыллылар. Ол курдук тележка добра диэн 65 саастарыттан үөһэ дьоҥҥо көмө оҥорорго холобура почти 3 миллион холкуобай курдугу Арена 31 диэн общественная организация кыайыыта буолар. Билигин холобура кинилэр араас кыһалҕа киирбит дьоҥҥо аҕам хаастаах дьоннорго көмөлөһөргө. Маны таһынан былаана Арктика оройуоннарыгар эмиэ үрдэ улахан үчүгэй проекта сурулуннар. Ол курдук школа первой помощи диэн Ити бу хоту оройуоннарга сүрдээх наадалаах ньыма диэн. Маны таһынан спасатель диэн общественная организация осанан сэрэхтээх булууну билии диэн. эмиэ дистанционно дьоно эргени бастакы көмөнү оҥорууга туохха хайааһыҥа хамсааһыҥҥа куттал суоһааһынын эрдэттэн оҥорууга үчүгэй бай үөрэхтэри ыытыыта буолуоҕа. Тобунна ити курдук хайысхалаах оттон уопсайынан биһи дьоммут сэргэбит бу бастатан туран доруобуйа туһугар чөл олохтоох буолуутугар уонна буоллаҕына культура, искусство сайдыытыгар ити 132 проектан ити хайысханан үрдэ элбэх проектар бардылар. Элбэхтэ общественниктар диэн тылы мен бу олороммун иһиттим дьэ. Общественниктар диэн дьэ кимнээҕий? Тым бу бэйэлэрэ айар тутар дьоннор, бэйэлэрэ инициативалаах, холобура аҥардас государство эрэ көмөтүн кэтэһэн олорбокко бэйэлэрин проектарын холобура үрдэ сүдү чочуйан хуруйан дьоҥҥо көмөҕө оҥорор дьоннор. Бу бэйэлэрин ис дууһаларыттан оҥорор дьоннор диэн. Биһиэхэ ити курдук общественнай тэрилтэлэрбит республика үрдүнэн иһин балачча бар. Ол курдук бүгүҥҥү регистрацияламмыт 2203 ити курдук организация бүгүн бэйэтин хайдах кыаҕынан үлэлии-хамсыы сылдьар диэн. Онно булана бүгүн бу биһи министиэристибэбит былаас уонна бу общественниктар икки ардыларыгар боростуой таһым муоста булабыт. Кинилэри бурдук хибээстээн биэрэбит, оҥорон биэрэбит уонна холобура көмөлөһөбүт диэн уоннаттан билигин манан олорон хаалбаппыт, кыайдыбыт диэн манан бүтэн хаалбаппыт. Билигин өссө инники кыайыыларга барыахпытын наада. Холобура бу иннинэ биһиги икки сүһү сиин буола сылдьыбыт. Приморскай крайнаар иннибитигэр этэ быйым булана туох баар көрдөрүү түтүнэн барытынан кыаттардылар. Инньэ гынан үөрүү улахан. Ана булана билигин биһи тугу көрөбүт. Бэйэбит курдук республикалары, национальнай республикалары кытта киирсиигэ, туосан региоҥҥа бастыҥнар ахсааннарыгар дойду үрдүнэн бастыҥнар ахсааннарыгар киирэргэ үлэлииргэ былааннары билин күүскэ туруорабыт. Ол курдук билин бу олунньу бастакы чыһылатыттан кулун тутар 15 чыһылатыгар бу президентскэй грант иккис этаба биллэриллэр. Уонна биһиги олунньу бүтүүтүгэр былаана республикабытыгар Ил Дархаммыт гранын конкурсын эмиэ биллэриэхпит. Инньэ гынан була билин общественниктарга дьэ бу бастакы иккис кварталга хаҥа сылга үрдэ элбэх хоруктар тураллар. Онон тэҥэ ханаабар биһи общественниктарбыт үрдээх активнайдар, проекттар баар буолуохтара. Онон өссө инники кыайыыларга биһи үрдэ улахан эрэллээхпит диэн уонна түгэнинэн туһанан бары общественниктарга истиҥ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Бу курдук дойдугу, түөлбэҕит, республикаҕыт хайдыытыгар үлэлиэххэйин, хамсыаххайын диэн ыҥырабын. Уоннаттан иннибит хоту өссө күүскэ айаннаан иһиэххэйин. Оннук Общественниктар диэн онтон хаамай дьэ үлэни ыыта сылдьааччылар бу хака сирин тутун оло бартын билэн олороллор. Аха туох баар көмө буоллун, туох баар хүбэ буоллун өрүү инники күөҥҥэ сылдьар ото биһи хаамай туһааннаах дьоммутугар чахчы истиҥ эҕэрдэ буоллун. Ото бу сырда кэлэн бу үөрүүлээх ононну биһиэхэ сырдаппыккар махтанабыт. Ити курдук хитиһии инэн эрэ түмүктэммэт. Мин ханыах өссө да кэлэ туруо бу хаҥа сылга дьэ үктэнээт даҕаны инники буолар бу мээнэҕэ буолбатах. Онон барыта үчүгэй өссө кэлэ турдун. Көрсөххө диэри. Сеп, салгыы барабыт. Кылгас тохтобул кэнтэн салгыахпыт. В клинике Амурмед выполняются эндоскопические операции по лечению желчекаменной болезни, грыжах различной локализации, заболеваниях прямой кишки, а также малые операции в урологии при варикоцеле, гидроцеле, фимозе. В нашей клинике мы выполняем малотравматичные, в том числе лапароскопические операции, что позволяет получить высокий результат, хороший косметический эффект. Послеоперационный период пациент находится в одно-двухместных палатах повышенной комфортности с культивированной системой управления. Операции выполняются по полису ОМС и на коммерческой основе. Телефон 315 500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Дьэ ити курдук бүгүҥҥү дьэ кэпсэтиилэрбит үксэ дьэ бу общественниктар, волонтердар ис сүрэхтэриттэн дьэ үлэлэһэр дьоҥҥо биһиги бука барыгытыгар киһи үтүө санаалаах буолуохтаах. Били э бэйэм киэнэ үчүгэй буоллун атыҥҥа хайдах да буоллун диэн сылдьыбакка хадара дьоҥҥо үтүө санаанан кынаттанан дьоҥҥо сэргэҕэ куруук көмөлөһө сылдьаргытын умнумаҥ. Аҥардас билигин хуолга даҕаны наһаа туманнаах тиэйэн баран иһэҥҥин холобур аҕам хаастаах киһини бу светофорга туоратан биэрэриҥ дуу, эбэтэр туох эрэ көмө, оннооҕор автобуска миэстэҕин туран биэрдэххэ киһиэхэ кыра да наада дии. Итиэннэ автобуска быра халатаххан иһэр аҕам хаастаах дьоҥҥо эмиэ көмөлөһөр дьону Эн мин эмиэ үгүстүк көмөлөһөөччүҥ көрөбүн. дуу? Мэлдьи көмөлөһөбүн. Маладьыас. Үтүөнү оҥорбутун үтүөннэн төннөр, ол баҕас чуолкай. Оннук. Биһиэхэттэн илдьиттэрбит олус элбэх кэлэ тураллар. Сунтаар волонтердарыгар эҕэрдэ. Сунтаар улууһуттан без волонтерга Путинтан знак туттарбыттарыгар олортон биирдэстэрэ балтыбыт Аина Дмитриевна буолар оҕобутун эҕэрдэлиибит, киэн туттабыт, таптыыбыт, ситиһиини баҕарабыт диэн этэллэр. Дорооболорун мин пригород автобуһугар кондуктордыыбын, үлэбин олус диэн сөбүлүүбүн, сарсыарда аайы пассажирдар үөрэ-көтө көрсөллөр, дорооболоһоллор, удачнай үтүөнү күнү баҕараллар диэн биһиги көрөөччүбүт суруйар. Мин инженер-механик буолуохпун баҕарар этим да, чүөчэ оннук идэлэммэт диэн дьонум этэн инженер-строитель буолбутум. Мин биир быраатым кондуктор буолуон баҕарыта диэбиттэр. Кондуктор элбэх хаччыналарын көрөн элбэх хаччылаах буолуом диэн буолуо арааската кондуктор дедите үчүгэй диэн суруйаллар. Ити курдук эһиги эмиэ салгыы ыытын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр. Билигин Сахабыт сиригэр халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 4-3 4-5 градус тымныы, илин эҥэр улуустарыгар 4-4 4-8, соҕуруу улуустарга 37 38 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 39 4-1, Өлүөнэ алын тардыытынан 4-4 4-7, арҕаа улуустарга 38 4-2, Халыма Индигир улуустарыгар 34-үс, Дьааҥыга 32-49, Хотугулуу-Арҕаа улуустарга 26-43 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 48 градус тымныы, салгын баттаһына 763 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар мөлтөх тыаллаах, тыала мөлтөх тыаллаах диэн иһитиннэрэллэр күнүһүн 45-47 градус буолуо. Бастыы кылаастан ахсыс кылааска диэри Оҕолор дистанционно бүгүн үөрэнэллэр, онтон тохсус кылаастан 11 кылааска диэри оҕолор бүгүн үөрэнэ оскуолаларыгар бараллар. Дьокуускай куоратка уонна Дьокуускай эркин. Дьэ итигирдик, төһө да тымныы халлаан турдун, оо, дьэ толох тымныы да тымныы, хаһан бүтэр тымныыны дииллэр да буоллар, оттон биир бэйэм хадара бу тымныыны астынабын. Мин эмиэ. Тымныы түмүктэнэн хаалыа, сотору кэминэн тохсунньу ыйбыт түмүктэнэрэ чугаһаата бүгүн номнуо уон ахсыс чыыла. Бүтээтин кытары биһиэхэ оттон олунньу ый кэлэр, эр дьон дьэ дьулус эйигин аҕа дойду көмүскээччилэрин эҕэрдэлиибин дии турар буолуом. Онтон кулун тутар маҥнай бу ахсыс күнэ, онно дьэ ааспыт кэлэр кэмэ, үөрэ-көтө дьэ ити курдук олохпут устан истэҕ. Онон хас биирдии күнү биһиги сыаналыы үөрэниэхтээхпит. Дьон этээччилэр дии, били итииттэн киһи хайдар кыайан куотуммат, онтон тымныыттан киһи хайдар били халыҥ таҕаннын даҕаны бэйэҥ киэнэ диэн этээччилэр. Киһи хайдар маннык ис иһиттэн сэбзигирэр, астынар, күүс ылар курдук буолар. Биир илдьитээҕин кэбиһэм тапталлаах уолбутун Гришаны хүрбэ сэттэ саан туолбутун эҕэрдэлиибит, баҕарабыт дьоллоох олоҕу, элбэх доҕору, элбэх ситиһиини диэн Кэмпэрдээйиттэн ийэҥ, аҕаҥ, эбээн, балтын Настя уонна быраатын Кирилл Айыгин истиҥник ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлиилэр. Онон Гриша төрөөбүт күҥүнэн. Оннук. Сеп ото дьэ көрүстүбүт даҕаны дьон хөргө барыта холобур Дьулуһу көрдүм да ыйытабына Дьулус привет диэбит привет даҕаны толкойнуттан туох онуннааххын диэн буолар ди. Онно мин хономун кэпсээн кирем Ону Дьулус күнү быһа хонунун кэпсээччи онтон дьэ республикаҕа хонуну тугу кэпсииллэр эбити ону билиэххэ. Үтүө сарсыарданан сонуну истэҕит студияҕа Виктория Федорова үлэлиибин. Бу нэдиэлэттэн социальнай тэрилтэлэр үлэһиттэригэр ковид утары быһыыны туруоран саҕалыахтара. Бу туһунан доруобуйа харыстабылын министиэристибэтин пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ вакцинаны ылар дьон испииһэктэрэ бигэргэммитэ, өйдөтөр, билиһиннэрэр үлэ ыытыллыбыта. Даҕатан эттэххэ, өрөспүүбүлүкэҕэ уопсайа 5 тыһыынчаттан тахса доза хоруону утары вакцина кэлбитэ. Саха сиригэр булт көҥүлүн болдьоҕо бигэргэннэ. Ол курдук Абый, Эдьигээн, Өлөөн уонна Орто Халыма улуустарыгар туундара популяциятыгар дьиикэй табаны бултааһын болдьоҕо эмиэ чопчуланна. Атырдьах ыйын бастакы күнүттэн тохсунньу 31 күнүгэр диэри, оттон сааһын ситэ илик тайаҕы бултууру балаҕан ыйын 15-иттэн ахсынньы 25-игэр, тыатааҕыны күһүҥҥү кэмҥэ атырдьах ыйыттан ахсынньы бүтүөр диэри, итиэннэ сааскы кэмҥэ муус устар сүүрбэтиттэн бэс ыйын онус күнүгэр диэри көҥүллүөхтэрэ. Оттон бөрөнү бултааһын болдьоҕо атырдьах ыйыттан кулун тутарга диэри көҥүллэниэҕэ. Холобур, туйахтаахха, тайахха балаҕан ыйын 15 күнүттэн көҥүллэнэр буолла бултааһын уонна уһаттыбыт ахсынньы 25 күнүгэр дылы. Ону таһынан ити подсадной куска диэн уларыйыы киирдэ. Ити муус устар 24 күнүттэн 30 хонук көҥүллэнэр. Итиннэ буоллаҕына пока хайдах ханан хас киһи бултуура, хайыыра өссө дополнительно хайыахпыт, быһаарыахпыт. Ону таһынан ити туох петлянынан бултуурга, туһаҕынан бултуурга куобахха, бөрөҕө уонна курупааскыга хаха эриин үрдүнэн барытынан көҥүллэннэ. Итини балла билин Ил Дархаҥҥа биһи киллэрэбит проект указа, ону кини бигэргэттэҕинэ ити быраабыла уларыйыыта барыта хаха сирин үрдүнэн үлэлээн киирэн барыаҕа. Сахаттан бастакы Сэбиэскэй Союз геройа Мэҥэ Хаҥалас улууһун Баатара нэһилиэгин биир чаҕылхай уола Федор Попов саха норуотуттан бастакынан Сэбиэскэй Союз геройа буолбута 77 сылын туолла. Кини 1944 сыллаахха тохсунньу 15 күнүгэр Днепр өрүс уҥа биэрэгин босхолооһуҥҥа эр санаа холобурун көрдөрөн, Сэбиэскэй Союз геройун аата иҥэриллибитэ. Бу иҥэриллибит аатын истибэккэ, сэрии толоонугар 43 сыллаахха геройдуу охтубута. Баатыр орто оскуолата улуустааҕы үөрэх управлениетын көҕүлээһиннэринэн улуус оскуолаларын барытын хабар Герой сулуһун эстафетата диэн ааттаммыт бастакы бырайыак үлэтин саҕалаата. Эстафетаны биир маҥнайгынан Майатааҕы Владимир Ларионов аатын сүгэр орто оскуолата тутта. Бырайыак иитинэн альбом-рапорт, көһө сылдьар Герой кубога итиэннэ Кыһыл сулус орден макета туттарылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, 2021 сыл улууска Герой сылынан биллэриллэн, араас хабааннаах тэрээһиннэр сыл устата ыытыллаллара былааннанар. Биһи ыччаттарбыт бу герой историятын үөрэтэн, альбом рапорты сиһилии толорон сыл устата барыахтаах. Онон бу оруобуна Федор Кузьмич Попов төрөөбүт күнүгэр бу сыл ахсынньы аҕыс күнүгэр түмүктэниэхтээх. Уонна бу альбом рапорт туохха Герой Попов аатын сүгэр музейга үйэ саас тухары туттарыллыахтаах. Таатта улууһун Уолба нэһилиэгин олохтоохторо Боппосовтар тохсунньу томороон тымныыларыгар нэһилиэк күөлүгэр хаарга баараҕай харысхалы хааман оҥордулар. Уолба күөлүн ньууругар биэс харах харысхалы биэс күн хаары тэпсэн хааман ойуулаан таһаардылар. Харысхал хас биирдии хараҕын өрүтэ 15 миэтэрэ, биир уһуктан биир муннукка диэри 62 миэтэрэ. Куота уота букэрэллэ. Уота такого. Олор манна кэкэлэтем хантыбыттаах дим отоҕуну олох таасаҕана бүтүөттаахпын. Ол гынан ман били тугу була кэмээн ада була ди. Оны баана була ойбон олоробун ити күн айы. Оны кия жамын ити кыра кыра мындык кэмэ жамамын би халагын отдаам ди. Ол кэнтен бу бу атта бу гындым да баҕай. Мантыгай. Аллаттар бэлэмнэ. Э бэлэмнэ. Сарсырдааҥы сонуммут итинник ситиһиилээх күнү аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Салгы күн доҕоттор гороскопка болҕойон үгүс киһи урукку кистэрин быраабылаларын сокуоннарын суох оҥорорго дьулуһар уонна туох да кэскилэ суох курдук диэн саныыр буоллаҕына бу күн көхтөөх буолууну тэрийэр кыаҕы биэриэҕэ. Итинтэн бэлиэлэринэн туох дииллэрий сулустар салгыы көрүөххэ. Тапталаахын кытта сыһыаҥҥын күлүү-элэк оҥостума диэн хой бэлиэлээхтэргэ сулустар этэллэр. Эппит тылгын толороруҥ ирдэнэр, инникигэ былааҥҥын үчүгэйдик толкуйдаа. Оҕус бэлиэлээхтэр, иэһи-күүһү төлөһөргө табыгастаах бириэмэ, ханнык баҕарар ыарахан балаһыанньаттан судургутук тахсар кыахтааххын. Игирэлэр, үлэ-үөрэх боппуруоһугар көрсөр ыарахаттартан толлума, дьиэ кэргэниҥ көҕүлээһининэн тэриллэр тэрээһиҥҥэ көхтөөх буол. Араак бэлиэлээхтэр, бииртэн биир үлэҕэ көһөрүҥ сатаммат, ол оннугар урут саҕалаабыт үлэҕин түмүктүүрүҥ ирдэнэр, бэйэҥ иннигэр чопчу биир сыал туруорунарыҥ ордук. Хахай бэлиэлээхтэр хас да үлэннэн тэҥинэн дьарыктанар кыахтааххын, итиэннэ түмүгэ үчүгэй буолара саарбаҕа суох. Үп-харчы боппуруоһугар эппиэтинэстээхтик сыһыаннаарыҥ ирдэнэр. Кыыс бэлиэлээхтэр, иллэҥ бириэмэҕин дьиэтээҕи түбүккэ аныырыҥ ордук. Саҥа истибит сонунуҥ инникитин туһалыаҕа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр күҥҥүн эрдэттэн былааннаа, доруобуйаҕын харыстыыр сыалтан күүстээх эт-хаан үлэтиттэн аккаастанарыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр, кэпсэтэр дьонуҥ ахсаанын хааччахтаама, интэриэһинэй идэлээх дьону кытта көрсүһүүгэ ыҥырдахтарына аккаастаныма, бириэмэҕин олус бэһиэлэйдик атаарыаҥ. Охчут бэлиэлээхтэр, санныгар сүгүллүбүт сорудаҕы эппиэтинэстээхтик, хаачыстыбалаахтык толороруҥ ирдэнэр, дьиэ кэргэҥҥэр иллээх-эйэлээх олоҕу түстээ. Чубуку бэлиэлээхтэр, инникигин былаанныаҥ иннинэ урукку үлэҕин түмүктээ диэн сулустар сүбэлииллэр. Үрдүк дуоһунастаах дьону кытта кытаанах доҕордоһуу, сибээс олохтуурга табыгастаах кэм. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр тус олоххор уларытыы киллэрэртэн куттаныма, күн икки саҥарыгар интэриэскин тардар киһини кытта ирэ-хоро кэпсэтэн элбэҕи билиэххин сөп. Балыктар, биир санаалаах дьону кытта инникигэ былааҥҥын, санааҕын үллэстэргэ олус үчүгэй, тус олоххор кыра уларыйыылар күүтэллэр. Ити курдук саас сааһынан сааһыланан бу бэнидиэльниги ола битэр үүммүт нэдиэлэни олус интэриэһинэйдик туһалаахтык атаарыҥ хас биирдии киһи сытан утуйаары сытан токкуйдуохтаах. Аа, бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ мин туох үчүгэйи оҥордум, туох туһалааҕы оҥордум, бэйэбэр эрэ буолбакка өссө бу хахам иһиригэр, үлэбэр, уопсайынан оҕолорбун да кытары төһө үчүгэйдик алтыстым диэн онтон киһи токкуйданыахтаах. Онон бүгүҥҥү дьыалаҕыт, куолугут барыта сатаннын. Диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон бу Таатта улууһун Харбалаах бөһүөлэгин олохтооҕо Акулина Корякина селедка салаатын хайдах оҥорорун көрүөҕүн уонна туспутугар туһаныаҕын. Бу салааты ханнык баҕар бырааһынньыкка ууруохха сөп. Бу селедка в шубе салат ханнык баҕарар бырааһынньыкка астанар бастыҥ салаат буолар. Кинини мин эбии киэргэтэн, тупсаран, остуол кэрэ киэргэлэ бастыҥ бүлүүдэтэ оҥордум. Бары билэбит хайдах оҥоһулларын, туох састаабыгар туох киирэрин, тугу-тугу ыларбытын, кутарбытын. Онтон уратыта диэн Ортотугар ыстакаан уурабын, ол тула салаат састаабын кутабын төгүрүччү. Онтон свекла үрдүгэр быллаана желатин суурайан чараас гына кутабын. Желатины хайдах суураллара бу толору кэннигэр барыта сурулла сылдьар. Ол нуорманан оҥоробун. Уонна чараас гына үрдүгэр бу куттубут. Маннык куттаха бу үрдэ сүүл баатык килэрийэн көстөр. Онтон сойута уурабыт холодильникка биитэр сөрүүн миэстэҕэ. Киэргэлбитигэр сымыытынан ромашка быһары көрдөрүөм. Буспут сымыытылабыт. Чараас уһуктаах быһаҕынан маннык эргиччи быһаҕы хамсатан ромашка сибэкки быстыбыт бу. Маннык буолла. Буолар. Онтон иккис сибэккибитин хортуосканан оҥоробут. Сиикэй хортуосканы чараас гына быһабыт, төгүрүк да буолар, ньобуох да буолар, хайдах табылларынан. Онтон бэйэ-бэйэтигэр баттаһыннара уон синньигэс гына уурталаан бу маннык эрийэбит. Уонна зубочистканан анньан туттарабыт. Арыылаах хобордооххо буһара угабыт. Хобордоохпут дириҥэ үчүгэй. Арыы бырдаҥалыырыгар Маннык розабыт буста бэлэм буолла. Так салааппытын үрдүгэр ромашкаларынан киэргэтэбит. Бу мята тоҥорбутум ол сэбирдэҕин манна туһанным. Аллараа буоллаҕына розалары уурабыт. Чүмэчи маттыбыт, Салааппыт бэлэм буолла. Маннык салааты оҥостон остуолгутун киэргэтин, минньигэстик аһааҥ. Наһаа да кыраһыабайдык бартын хаас сааһынан саһалаан оҥорон көрдөрдө. Эһиги курдук оттон бу селедка под шубой диэн була. Хас биирдии дьон бары билэр холобура киһи. остуолга бырааһынньыктаах остуолга баар буолааччы. Хаамай онно хаҥа дьылга элбэхтэртэн сиэбит буолуохтааххыт. Сеп, күндү көрөөччүлэрбит манна илдьиттэргэ киириэххэ сеп, кылгас илдьитэ ааҕыым. Күнүтүк таптыыр көмүс ийэбитин Саргылаана Владимировнаны төрөөбүт күнүн эҕэрдэлиибит. Уһун да уһун дьоллоох олоҕу, наһаа күүскэ таптыыбыт, ахтабыт. Үөһээ Дьааҥыттан, куораттан оҕолоруҥ. Баһаалыста илдьиппитин ааҕыҥ. Ийэбит биэһин биэс сааһын туолар, идэтинэн учуутал диэбиттэр. Бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт. Дьүөгэбитин Дьааҥы куоратын олохтооҕун Нина Михайловна Жиркованы төрөөбүт күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Бары кэрэни, үтүөнү, дьолу баҕараллар эҕэрдэни кытта Верхоянскайтан, Дьокуускайтан дьүөгэлэрин эҕэрдэлииллэр. Оннук. Уонна то күндү көрөөччүлэрбит бэридиэлниктэн хадара киһи күүс уох ылар курдук ото киһи ырыаны аргыс оҥостор. Онон биһиги ырыа лаатакы ыарахан да чэпчиир диэн тураммыт. Биһиги сабыс-саҥа клибы эһиэханан сүрэхтиибит. Ким да көрөлүк клиба бастакыннан эн күндү көрөөччү биһи каналбытыгар көрөҕүн. Чочу хара толоруутугар Сахам сирэ диэн ааттаах клибы бүтүн республикаҕа сүрэхтиибит. Саха сатаабата суох кэрчик олох отор кэминэн аҕыйах мүнүүтэнэн быһа эфирга хаҕаланыаҕа. Софья Наумова ханна тиийбитий, ону бүгүн тугу кэпсиэрий бу туһунан сиһилии билиэххэ. Софья, үтүө сырданан. Үтүө сырда. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, Гея, Дьулус приветтарыҥ, пенделнигинэн. Бу сырда биһиги саха сатаабатаҕа суох таһаарыыга уотунан барар парковка туһунан кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ бу сырда ыалдьыттыы кэллэ. Владимир Данилович Макаров. Онон күндү көрөөччүлэр биһиги биэриибитигэр кыттыһаарыҥ, аҕыйах мүнтэнэн аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Бу массыынаны хайдах уотунан дьэ ититиэххэ сөбүн туһунан бу сырда биһиги сырдатыахпыт. Олох аҕыйах мүнтэнэн холбонуохпут. Ханна даҕаны ыраатыман. Чахчыты саха сатаабатаҕа суох кэрчиги биһиги көрөөччүлэрбит наһаа сөбүлүүллэр. Киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэттэр. Онон дьэ Бүгүн эмиэ бу тоҕус аҥаар чааска саха сатаабатаҕа суох сыһыарыбытын көрөөрүҥ диэн бука баргытын ыҥырабыт. Дьэ, билигин бары билэрбит курдук тохсунньу ый томороон тымныылара тураллар. Дьаһаамай кириһиэнньэҕэ эмиэ тымныйар диэн этээччилэр. Тохсунньу тойуга диэн бу поэзия уонна музыка киэһэтин туһунан биһиги кэпсэтиэхпит. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии кэллэ. Бырайыак ааптара, поэт, Далбар Хотун сурунаал бас редактора Зинаида Архипова биһиэхэ бу сарда кэллэ. Дьэрэн, Зинаида үтүө сарда. Үтүө сардана. Дьэ бу тохсунньу тойуга поэзия уонна музыка киэһэтин туһунан баҕаста кэпсэ, хаһан буолары, онус төгүлүн ыытыллар эбит. Оттон бастаан хайдах тэриллибитин туһунан кэпсиир буоллахха, биһиги эдэр суруйааччылар өссө уонча сыллааҕыта буолуо да, поэзияны киэҥ эйгэҕэ тархатыы, тэнитии туһунан саҥа формалары көрдүүр этибит. Онно Муус Хайа тугугар, киинигэр Тусаһа диэн туохтары ыытар этибит литература киэһэлэрин. Онно аан маҥнай кыл саха оччолорго кыл кырыымпа диэн этэ. Кэлэн биһиэхэ хоһооннорбутун кырыымпанан, хаха инструменнарынан доҕуһуоллаан биэрбитэ. Сүрдээх интэриэһинэй этэ. Онтон бөлөх халайааччытын кытта Анна Томскаяны кытта сүбэлэһэн биһиги 2015 сыллаахха литература сылыгар аан маҥнай бу поэттар уонна Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрын саха оркестра уонна кыл саха бөлөх буоламмыт улахан умсулхан диэн тэрээһини тахсаммыт оҥорбуппут. Кинилэр биһиги хоһооннорбутур доҕуһуол оҥорбуттара. Бэт интириэһинэй тэрээһинэбитчэ бу хаһан буоларый, кимнээх онно тиийиэхтэрин сөбүй уонна билиҥҥи дьаҥ кэмигэр хайдах? Бу тэрээһиммит онус төгүлүн диэтибитти. Улахан түһүлгэлэргэ онус төгүлүн ыытыллар. Саха эстрадатын камернай саалатыгар бу аҕыйах хонуктаахта көҥүллээбиттэрэ культурнай тэрээһиннэри кыра хааччахтаах ыытыахха сөп диэн. Ол курдук тохсунньу сүлбэ биир күнүгэр киэһэ алта чаастан буолуоҕа. Манна кыттыыны ылыахтара хаха суруйааччылара Саргылаана Гольдерова Саргы Куо, Наталья Михалева Сайа, Мария Алексеева Арылы Дуйдаах, ол курдук эдэр поэттар Елизавета Мигалкина, Яна Байгожаева, Рустам Каженкин, Гаврил Андросов, Ангелина Васильева, эдэр поэт Ангела Попова уонна Александра Матвеева долгура хоһооннорун үҥкүү театрын артыыһа Дмитрий Артемьев ааҕан иһитиннэриэҕэ. Ой, наһаа үчүгэй, олох харахпар оҥорон көрдүм дии. Кинилэр хоһооннорун бу бэйэлэрин тутан олорон истэр буоллахпыт. Оннук ааптар бэйэтэ хоһоонооҕор олох атын тыыннаах буолар. Олох атын буолар дии. Аха, оннотон тематыгар игин туох теманы көп түбэһиннэрэн до бэтэр бэйэлэрэ талбыт, таптаабыт хоһооннорун ааҕаллар ду. Поэттар бэйэлэрэ талбыт хоһооннорунан бу саха оркестра салайааччы Николай Петров, онтон кыл саха бөлөх салайааччыта Анна Томская, кинилэр бэйэлэрэ биһиги хоһооннорбутун эрдэ ааҕан ыыппыппытыгар музыка талан, таҥан, бэлэмнээн билигин күн аайы күүстээх репетициялар буола тураллар. Төсүнэйдэн бэйэҥ хоһоон аахпаккын дуо? Эн хоһоонноргун эмиэ дьон эргэ наһаа сөбүлүүр. Онно эн хоһоонноргор онно өссө элбэх биллэр ырыаһыттар кыттаттан ырыалар. Бэйэҥ ааҕаҕын. Бэйэм кыттабын ол киэһэни арыйабын. Тыы, наһаа Ата бу урукку кэмҥэ урукку сылларынааҕар быйыл туох эмэ уларыйыы баара буолуо дии. Туох эмэ уратылаах буолар дуу? Уратыта диэн оттон туох эбитэ буолла. Арай ол хамсык кэмигэр отто биһиги төһө даҕаны хааччаҕы хайаабакка дьоммутугар иһэргэбитигэр бачча тымныыга кэлэн музыка, хоһоон эйгэтигэр кэлэн кыттыһан сынньанан ааһалларыгар ыҥырабыт. Аны туран хыл ахсын холобур ааҕалларыгар хоһооннору уларыйан иһэр дуу, эбэтэр хайдаҕай холобур эн бэйэҥ эмиэ хоһоонньук быһыытынан ханнык кэмҥэ хаамай киһи иэйиитэ киирэн бу хоһоонун айарый? Холобур, кыһыҥҥы кэмҥэ ааҕар хоһоонуҥ эмиэ олох атын буолан сөпчү. Хайда эрэ маннык ахтылҕан, туох эрэ маннык ырааска, сырдыкка эрэнии диэн курдук буолуо дуу, ыыһабын дуу? Ханнык кэмҥэ суруйуу диэн хас биирдии киһи киэнэ атын-атын буолуо. Кынан баран билигин бу тохсунньу кэмигэр халлаан хаамай арыллан турар кэмигэр дьэ хоһоон, ырыа олох айыллар хаамай туох кэмэ. Тыҥаан турар, аһыллан турар кэмэ. Тоҕо оннук диэн буоларый? Оттон биһиги билигин таҥхалыы сылдьабыт дии. Хаамай айыылар айыыларбыт диэххэ дуу халлааммыт сүрдээҕин аһыллан турар ээ. Ону ону айар-тутар дьон бары даҕаны бэйэлэрэ эттэринэн-хааннарынан билэ сылдьаллара буолуо. Вот. Оннуттан хайдах эти хайдах ис хоһоонноох хоһооннору талаллары диигитти. Онно буоллааны ото киһи Холобур маннык чэ хоһоону ааҕарга холобур бэйэҥ ис маннык эйгэҥ хоһоонун холобур көннөрү кинигэҕэ тиһэн таһаарыахха сөпчү. Холобур дьон маннык ааҕарын курдук. Онтон буоллаҕына дьоҥҥо норуокка таххан ааҕар хоһоонуҥ эмиэ хадара туспа ураты буолара. Оннук. Киһи бэйэтигэр анаан хоруйар хоһооно, бэчээккэ таһаарар хоһоон, онтон сыанаттан туран ааҕар хоһоон эмиэ ураты буолар биллэн турар. Ону холобур ханныгы талаллары холобур тематиката үксүгэр хайдах буолааччыный? Биллэн турар таптал, дойдуга таптал, тымныы туһунан хоһооннор баар буолуохтара, кырыымпаҕа аналлаах хоһооннор баар буолуохтара. Ото онно сүрүннээн таптал буолла. Биир эмит хоһоон арай биһиэхэ бу хассарда тохсунньу тымныы хассардааҕын иһитиннэриэҥ ду кылгаһы хаатар. Кып-кылгаһы. Тохсунньу туһунан хоһоонум суох буоллаҕа дии. Бу тохсунньу тымныы хассарда буола хоһоону, ханнык эмит хоһоону. Хоһоонун саҥа күнү көрсүө этибит. Ой, олох умнарым буола тылларбын кынан баран чааҕын көрүм, хаамай билэр хоһооммун дии. Хара тыаттан эр тойонум эргиллэрин кэтэһэ, көмүс дуйдаах күн алаадьы хобордооххо эргийэр, үрүҥ Ой, умнан кэбистим. Чахчы долгутуулаах буолар ааҕарга. Сөп. Өссө төгүл биһиги көрөөччүлэрбитигэр санатыахха ханна хаһан буоларый? Өссө төгүл тохсунньу сүрбэ биир күнүгэр киэһэ алта чаастан эстрада театрын камернай саалатыгар ыытыллыаҕа. Манна ыйытыы киирбит. Любитель хоһоон суруйааччылар биллибэт дьон кыттыахпытын син дуо диэн ыйыталлар. Итини атын бырайыак инникитин биллэн турар үлэлиэҕэ. Ол онно биһиэхэ таҕыстахтарына биллэн турар бырайыакпытыгар киллэриэхпитин, толкуйдуохпутун сөп ол Аны туран билигин буоллаҕына ити WhatsApp группаларга хоһоон айааччыларын элбээбиттэр дии. Бэйэлэрэ туспа туспа анал группалаахтар. Илэр эйин эһигини кытары хадара билсэллэр дуу, кинилэри кытта үлэлэһэҕит дуу, редакция өттүгэр буоллун, баҕар бэйэҕитигэр арыый даҕаны чугаһатан, эбэтэр буоллаҕына бэйэ-бэйэ иккардытыгар ылаҥыт били кэпсэтиилэри ыытар курдук. Оттон биллэн турар айар-тутар киһи элбэх буолла. Саха хас биирдии хаха оҕуһугар олордоҕуна ырыаһыт, хоһоонньут буола түһэр дии. Ол курдук оттон билигин интернет ситимэ, WhatsApp ситимэ хайдан үрдээх элбэх хоһооннор кэлэллэр. Ото суруйаллара, айаллара туох куһаҕаннаах буолуой? Биллэн турар үчүгэй буоллаҕа дии. Ол онтон билиги элбэх кумаҕы сууйан хин бир хаһан эмит маннык көмүс көстөн кэлэр, көһөҥө көмүс көстөн кэлэр. Онну кытта биллэн турар, онну киһи хайдах даҕаны хааһах иһэр хаалла кистэнэ сылдьыбат, син бир көстөн биллэн кэлэр. Оннук. Зинаида бу үтүө сарсыарда кэлэн соноҥҥун үллэстибиккэр махтанабыт, күнүҥ ситиһиилээх буолун уонна ол биэчэри долгуйа күүтэбит. Көрсүөххэ диэри. Күн оҕотор бу манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт, чэппиэргэ көрсүөхпүт. Биһигинниин бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Оттон сарсыҥҥы эпиирэ эһиэхэ Ньургуяна Ботуева уонна Роман ыыта кэлиэхтэрэ. Күҥҥүт ситиһиилээх буолун, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри. Түннүкпэр саккырыыр ардаҕы уһуннук одуулаан турабын. клинике «Амурмед» выполняются эндоскопические операции по лечению желчекаменной болезни, грыжах различной локализации, заболеваниях прямой кишки, а также малые операции в урологии при варикоцеле, гидроцеле, фимозе. В нашей клинике мы выполняем малотравматичные, в том числе лапароскопические операции, что позволяет получить высокий результат, хороший косметический эффект. Послеоперационный период пациент находится в одно-двухместных палатах повышенной комфортности с культивированной системой управления. Операции выполняются по полису ОМС и на коммерческой основе. Телефон 315 500. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Мы воплощаем ваши заказы в жизнь, изготавливая ордена, медали, значки и памятные знаки, чтобы вы могли увековечить знаменательное событие в своей жизни или истории предприятия. Драгоценности Якутии. Впервые в Якутске стильные и роскошные шубки из натурального меха от крымской меховой фабрики «Дует фур». Новая коллекция. Все изделия из канадского сырья. Модница Якутска. Нам есть что вам предложить. Улица 50 лет Советской армии, дом 3. Торгово-выставочный центр «Сахабулт». Күндү аһаҕас эфирга саха сатаабатаҕа суох таһаарыы бүгүҥҥү биэриини мин София Наумова ыытабын. Хас күн аайы биһиги биир дойдулаахтарбыт туох саҥаны, сонуну айбыттарын, оҥорбуттарын кэпсиибит. Кинилэр кэккэлэригэр бааллар учуонайдар, дьиэ хаһаайкалара, учууталлар, педагогтар, инженердар, онтон даҕаны атыттар. Бу сырда биһиги кэпсиэхпитин баҕарабыт. Бу массыынаҕа хайдах гынан уотунан барар парковканы, ол эбэтэр сылытары туруоруохха сөбүн сырдатыахпытын баҕарабыт. Бу туһунан кэпсии кэллилэр. Бу бырайыага олоххо киллэрбит дьоннор Владимир Данилович Владимир Данилович Макаров уонна Гаврил Прокопьевич Левин биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит күндү көрөөччүлэр, онон ыйытыылаах буоллаххытына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ. Үтүө күнүнэн! Дьэ, Владимир Данилович, бу уотунан үлэлиир парковка диэн хайдаҕый уонна маны хайдах киһи туһаныан сөбүй? Ол туһунан кылгастык кэпсиэххэ эрэ. Уотунан барар парковка диэн оттон просто диэттэххэ уулуссаҕа турар розетка 200 вольталаах. Ону массыыналар кэлэннэр кинилэр кыһын даҕаны кыһын холобура ититинэр буолуохтана хайын холобура электромобиллар кэллэхтэринэ ииттиниэхтэрин сөп аккумулятордарын. Уонна барыта оннук туох да уустуга суох дьиҥинэн. Ол гынан баран киһи көҥүл ыларыгар биһиги бюрократический соҕус буолааччык. Онно биһиги элбэхтик үлэлэһэбит. Уонна билигин үс сиргэ уже туруорарга бэлэм сылдьабыт, үс сир ылбыппыт. Ол кинилэргэ биһиги быйыл айын туруорар санаалаахпыт. Сөп, дьэрэ. Билигин Гаврил Прокопьевич бу көрөөччүлэрбитигэр анаан көрдөрүөххэйиҥ. Хайдах ханан турарый уонна дьэ хайдах төһө элбэх уоту барыан сөбүй, массыынаҕа ханан бу тугу туруорабыт диэн. Бу отон Прада 120 кузовтаах Toyota Prado массыынаҕа үһүс сылын эксплуатацияланар маннык система. Онтон кылгастык кэпсээтэххэ бу капотное пространство двигательгэ подогреватель турар. Холобур бу массыынаҕа туга түөрт кубтаах двигателэ, ол иһин 2 киловатт мощностаах подогреватель турар. Ол бу маннык монтажтанан турар. Субу вилка нөҥүө кабелинэн 220 вольталаах розеткаҕа холбонор. Бу система это безопасный, потому что она икки уровеннаах защита турар, 12 вольтатыгар туохтары да хранителлэр, 220 вольтаҕа дифзащита турар. Вот, ону таһынан бу массыынаҕа түөрт стойкатарыгар, амортизатордарыгар бу биһи тэрилтэбитинэн Владимир Данилович патеннаабыт устройствота турар, то есть подогреватели амортизаторов диэн. Ол була бу мантан кыайан көстүбэт, просто бу туохха тураллар. Манан стойка турар, ол кэннинээҕи амортизаторга эмиэ Оннук же монтажтанан турар. 12 вольтаннан үлэлиир. Саморегулирующай диэн мощноһа кыра биир лампа холобур 100 ваттаах лампа мощноһын эрэ ылар. Так маны таһынан бу массыынаҕа Пневмоподушкалаах туох пружина буолбатах. Ол иһин маны һылытарга анаан бу специальный туох оҥорбуппут подогреватель, обогреватель ити капотное пространствоттан итии халгыны ылан анал турбаларынан ол икки подушканы үрдэрэр. Быйыл биһиги туохтаатыбыт физтех проблем севера кэпсэтэммит манна тоҕус датчик туруорбуппут ону барытын ити минус төрдөһөттө минус биэһэн градуска мониторинг оҥордубут онтуйбут оттон үчүгэй результаты көрдөрдө диэххэ наада амортизатордар холобур минус биэһэн градуска айанныһыллар буоллаххына максимально сүүрбэки градус минуһу көрдөрөр онтон Пневмоподушка сүбэ 5 градус минуһу көрдөрөр. Ол аата машина итинник температураҕа нормальнайдык үлэлиир. Маны таһынан бу массыына салон иһигэр турар. Манна Дефа диэн импортнай подогреватель туттуллар. Холобур бу биир сыалай аҕыс киловаттаах турар, оны икки уровеньнан үлэлиир. Ол иһин обычно минимальныйын туһанабын. Кыра киловатт, полтора киловатты туһанабын. Очо бу салон иһэ сып-сылаас буолар. Үрдэриллэ турар. Уонна манна тугу туһаны таймер холобур таххан барыаҥ иннинэ холбонор гына. Очоҕуна сыалам экономичнай буолар. А так туох ол мониторинг оҥорон биһиги бу экономичныйын быһарбыппыт, потому что холостой үлэлиирдээҕэр уон төгүл кыра затратаны ылабыт. Холобур биир чааска үлэлээтэҕинэ маннык массыына доча элбэх бензини үрэр, сиэтэр, отон биир чаас маннык электроэнергияҕа холбонон турдаҕына уон төгүл кыра хаччытыгар таһардах. Маны таһынан экологичнай, потому что массыына холостой үлэлээн маннык куһаҕан гааһы таһаара турбат. Үсүһүнэн буоллаҕына моторесурсатыгар влияйдыр, потому что массыына төһө уһуннук үлэлиир холостой ходка, соответственно, арыытын частотык уларытыахха наада, бензин элбэҕэ сиир, моторесурсата кучур, ну, короче, косвенный итинник побочнай негативный тохтардаах. Отон тугу биэрэр. Так, маны таһынан минус 30 градустан аллара түстэҕинэ массыынаны портативнай гарааһыка онно туохтыыгын, потому что эриһинэлэрэ тоҥон хаалар. Салин блок киһигин барыта били өр уһуннук турдаҕына тоҥаалар, ол тоҥмотун наадатыттан маны бүрүйэн кэһэҕин. Оччоҕуна массыына били тахыстың капок портативного гарааһы ылан сулаан баран мин массыынам кэннигэр бу массыына кэннигэр холобур итиннэ угуллаһыт. Вот ону онтон минус 30 градуска оннук портативный гараж надо того. Надо того. Оттон төһөлбэх уот барары уонна ыйга ортотунан киһи төһөлбэх уот харчыты манна барый? Онтон эппитим курдук хачытыгар таһардахха он төгүл күчүгүй сиир ну холобур ый быһа ыйы быһа маннык парковкаҕа турар буоллаххына то примерно среднем соттан көрдөххө те аҕыс мөһөх ну максимум биир тыһыынча ковай төлөнүөн сөп а так ичигэс погодаҕа вообще өссө кыра буолар потому что манна терморегулятор турар ол буола били двигатель 70 градуска ылыттаараран кэһэр 40 градуска түстэ холбоон кэһэр ол иһин в целом кыра электроэнергия ороскуоттанар. Күндү көрөөччүлэр, онон эһиги массыынаҕытын көннөрү хоботтоон турбаккаҕыт маннык прибор турар тардаххытына уон төгүл чэпчэки буолар бензин сыанатыгар таһаардахха. Онтон Владимир Данилович дьэ бу маннык тэрили туруортарарбытыгар туох докумуон ирдэнэрий уонна туох көҥүл нааданый? Маннык докумуой, маннык переводда турарга көҥүл наадата суох, барыта сертифицированный оборудованиенан тураллар. Ол иһин ханнык баара киһиэхэ биһиги туруоран биэриэхпитин сөп. Отон туруортары ыһыаната төһө буоларый? Туруортары ыһыаната чэ ити мотуоругар туруорарга аҕыс тыһыынча курдук буолар двигательгиэнэ. Онтон барытын максимально ити салонун ылтарын, атахтарыгар ити амортизаторда туруордаххына, чэ 30-35 тыһыынча курдук буолар. Барытын олох полностью комплексно оҥордоххуна. Ото Гаврил Прокопьевич бу маннык тэрилбит парковка диэххэ холобур массыына атын күүһүттэн тутулуктаах дуо? Конечно, тутулуктаах. Там бу улахан объемнаах двигателлээх массыына, ол иһин ити максимальный стоимоһын Владимир Данилович эттэ. Онтон кыра массыыналарга, соответственно, стоимоһа кыра буолар, то есть 1 киловатт холобур 0,7 1 кубтаах массыыналарга 1 киловаттаах, онтон үрдүк ити до 2 кубтаах, балтараа кубтаах массыыналарга туох балтараа киловаттаах, грузовой массыыналарга 3 киловаттааҕа туруорубут холобур былырыын хас да коммерческай тэрилтэ туруорбуппут улахан манипулятордарга, грузовой массыыналарга. Бу биир көрөөччүбүт ыйтар, мин маннык курдук туруортарбытым диир. Онтукам буоллаҕына оһоҕум массыынам оһоҕун уута оргуйар диэн ыйытар. Тоҕо оннугуй диир. Ну, салгынданар диир эбит. Отон раз ситуация үөскүөн сөп буоллаҕа дии. Ону ол маннык туохтары билигин куоракка элбэх ну чааһынай да дьоннор туруораллар, бэйэлэрэ да туруоруналлар, тэрилтэлэр да бааллар, ол иһигэр биһиги эмиэ туруорабыт, биһи гарантиялыыбыт, холобур бу туруорбуппутугар, ол иһин клиеннэрбит обращайся гыннахтарына биир сезон гарантиялаах барытын устраняйдаан биэрэбит. Но Үчүгэйдик оручуоттанан оҥоһуллан туруорулуннаҕына итинник негативнай туох суох буолар, оргуйуо суохтаах, потому что терморегулятор турар, ол температура сөптөөх температура таҕыстаҕына арааран кэһиэхтээх. Аны бу көрөөччүлэрбит эссе ыйыталлар, телефоннарын нөмэрэ ханныгый дииллэр, биһиги туруортарыахпытын баҕарабыт диэн ыйыталлар, ону нөмэргитин этиэххит дуо? Та биһи биһи тугиска барбыт, 2 ГИС, 2 ГИС, онно телефоннарбыт нүөмэрэ туохпут ханна туруорарбыт барыта ыйылла иһиллэр. Уонна инстаграмнаахпыт энергосбертех. Вот ол инстаграмҥа эмиэ телефоннарбыт нүөмэрдэрэ ыйылла иһиллэллэр. Владимир Данилович, эһиги бэйэҕит бу уот тэрилтэтигэр үлэлиигитчи. Ол иһин уоту кытары иһин биир үлэлии чугаскыт уонна холору бу массыынаҕа маннык куттала суохту. Оле ити куттала суохтаҕа дьакка биһиги хасса защитын турурут. Ол бир защита диэн кини кыратык утечка бардаҕына, мотуорга эҥин туора фаза киирдэҕинэ эҥин сразу арахсан хаалар. Уонна холобура хантан ханна эрэ короткое замыкание буоллаҕына, ол онно эмиэ арахсар. Онон киһиэхэ даҕаны, техникаҕа даҕаны кини куттала суох. Оттон холобур Дьокуускай куоракка маннык электропарковкалар эмиэ аҕыйах бааллар дии. Бааллар. Ханан туралларый? Чэ, Якус хаамыы улахан парковка Якусэнерго бар. Онтон технопаркаҕа уонна Чернышевскага эти урукку баанньык таһыгар өссө биэс точка үлэлиир. Уонна ФПК Якутии бэйэлэрин устубуттара. Ол онно бааллар. Уонна атын сиргэ дьоннор сорохторо ити түннүктэриттэн кабель түһэринэллэр, онтулара дьиҥинэн кутталлаах дьиэлэрин туохтара проводтара тулуйуу оҕуннат. Онон итини кэлин бопсуллара буолар. Эстетичнэй да өттүнэн куһаҕан буоллаҕа дии. Самовольнай улахан многоквартирнай дьиэлэргэ ити түннүгүнэн түһэрэр дигинэн быраабыла быһыытынан да көҥүллэммэт уонна туох оҕолорго дьоҥҥо сэргээ да кутталлаах уонна эстетика да өттүнэн эмиэ сатаммат буоллаҕа. Ол иһин, конечно, билигин спрос баар буоллаҕына ити биһи Владимир Ильич эппитин курдук былырыын куораты кытта үлэлэһэммит үс учаастагы как пилотный проект биэрбиттэрэ. Онно быйыл ити Якутсэнергоҕа заявка түһэрдибит техприсоединениеннан онно үс парковканы оҥоруохтаахпыт. Ол үс учаастакка оччоҕуна ну нэһилиэнньэ маннык устройстволаах массыыналар холобур кэлэн турар условиялара итийдик постепенно үөскээн таххан иһиэхтээх. Итини таһынан, конечно, биһиги туохха ориентируйса гынабыт, билигин онтон сайдыы бара турар, уже куоракка хаһыс да сылын электромобиллар аҕаланнар эксплуатациялыы сылдьаллар, оннук инфраструктура эмиэ суох, ол иһин ити электропарковка өссө биир свойствота диэн заряднай станциялар буолаллар. Холобур кыһын да, сайын да төгүрүк ылы быһа электромобиллаах киһи кэлэн холбонон массыынатын зарядтыан Отон холобур бу маннык тугун ититэрилтэ таһыгар туруорабыт диэтигиччи. Онтон чааһынай киһи оннук дьиэтин таһыгар туруортарыан баҕарар буоллаҕына туох докумуон ирдэнэрий? Туох көҥүл нааданый? Так, ити чааһынай киһи бэйэтин дьиэтигэр холобур чааһынай дьиэ буолла туох да докумуон ирдэммэт, кини бытовой прибор курдук иһин биир холбонор. Оттон биһиги өссө биир ыалбыт ити элбэх квартиралаах дьиэлэр тастарыгар эмиэ туруоруохпутун олору кытары кэпсэтэ сылдьабыт. Хас да киһи уже маннык кэпсэтэ сылдьыбыта. Ону биһиги кэлин үчүгэйдик маннык туруорар кыахтаахпыт да суохту. Ол онно хайыҥҥа өттүгэр Офсенин элбэх массыына киһи билиҥҥи биһиги куораппытыгар парковка парковка уже проблемный соҕус буолан эрэр. Ол иһин биһиги ону барытын учуоттааммыт, көрөммүт, туруортуур буолуохпут кинилэргэ. Он докумуон өттүнэн хайдаҕый? Хайдах буолуй? Докумуоҥҥа итиннэ дьэ оҕолор площадкаларын тастарыгар иһин биир оттон иһин биир куоракка көҥүл ыларга барытын учуоттуохха наада. Ону барытын биһиги кэпсэтиэхпит, көрүөхпүт, холбонор кыахтаах буолуохтан кинилэргэ холбоон биэриэхпит. Күндү көрөөччүлэр биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, онон ыйытыылаах буоллаххына биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр суруйуҥ, кэпсэтиигэ кыттыһыҥ диэн ыҥырабыт. Владимир Гаврильевич, онтон бу холобур дьэ массыына кыһыны быһа таһырдьа тоҥон туруо, биэһэн кыраадыска хас эмэ ыйы быһа, онтон манныгынан ыһылыттар буоллахпытына төһө хас чааһынан массыынабыт хылыйыай? Сылааһы төһө түргэнник биэрэрий? Вот оборудованная хуох машинаны специальный тэрилтэлэр бааллар. Олар кэлэннэр холобур услуга оҥороннор ириэрэн биэриэхтэрин сөп. Оттон маннык оборудованиелаах массыына буоллаҕына розетка холбоотоҕуна ну примерно 2 час. 2 чааһынан машина двигателя сылыйан только то онно этиллибитин курдук портативнай гарааһы туһаныахха наада били итиитин полностью туһанар гына туох баар коробката резината иҥин барыта резина изделиялара ирэрин курдук гына условия оҥордоххо ну икки чааһынан может быть онтон ол экстренно оннук гынар буоллахха онтон спокойно олох нормально туохтуур буоллаххына ну желательно 10-12 час туруорукка наада очоҕуна били барыта үчүгэйдик киирэр ну соответственно ол кэнниттэн соботтаан уже барыаххын Бу моторугар двигателгар двигателигар диэххэ туох даҕаны куттала суох дии. Суох туох да негативный бу эксплуатациялаан клиеннэрбит примерно хеттон тахха киһи турсарда быһыылаах пока улахан маннык туох да ну как бы негативный отзыв суох Холор бу массыына үһүс сылын туохтан ыһыллар, эксплуатацияны ыһыллар, ону пока туохтан влияние суох. Потому что ну, стандартный туттуллар сертифицированный подогрев туһаныллар, ол иһин туохтаҕаны негативнай тугу биэрбэт. Биир көрөөччүбүт ыйытар, Toyota Corolla стойкатыгар маннык сылтары туруорбутар төһө үп барый диир. Так, стойкаҕа... Аҥардас амортизаторга эрэ диир эбит. А, амортизатор, так, 11 тыһынча. Кэннигэр түөт холобур туохха туруорар буоллаха дии. Амортизаторга туруорар буоллаххына 11 тыһынча схотнар. Кэннэ арый ыарахан буолар, потому что ну, против кабель тардыллар туохтанар, ол иһин кэннэ икки амортизаторын хыаната икки иннинээҕи тээҕэр арыйда хыанатыгар. Ну, уопсайа 11 тыһынча. Өссө бу биир көрөөччүбүт ыйытар эбит. Холобур буоллаҕына, мин массыынабар амортизаторбар итинниги туруордум диир. Ону хайыыр, сыбааркалыыр эҥин көҥүллэнэр дуо диир. Холобур, тугун ыйыппыт эбитэ буолла? Сыбааркалыыр эҥин. Ну, сыбааркалыыр диэн, честно говоря, өйдөөбөтүм. Туох, онно туох да сварката наадата суох. Просто турар стойкаларга или амортизатордарга ити установканы туруоран биэрэбит. Онтон массыына газтаах буолла итиннэ куттала суохтуо диэн ыйыталлар. Массыына газтаах буоллаҕына, холобура, кини маннык Таһаарар буоллаҕына, ханнык баҕарар ситуация иһин биир кутталлаах. Оттон биһиги туох буоллаххына уот маннык аһаҕас уот суох. Онон кини иһин биир мотуор хайда үлэлиир да курдук кини үлэлиир. Бу машина газ турар. Газ турар манна эмиэ. Уонна ити амортизатор тустарынан эттэххэ, кинилэри биһиги холобура обслуживание эксплуатация ылабыт. Кини буоллаҕына хаас холобура уһулар. Бэйэлэрэ хатаан устар буола усталлар. Биһиэхэ бэйэлэрэ кэлэннэр уһултарааччылар, онто хыаната олох кыра. Бастакы ылбыт биһиги ылбаппыт. Бастакы антон иккис сылтан уже ыламмыт уже хаччытын төлөтөн киирэн бараччы. Биир тыһыынча курдук буолар онтукалара. Устабыт күһүн туруоран биэрэбит. Хайын өттүтүгэр оччоҕуна хайыырна да тоһук буоллаҕа дии. Хайын хылытан наата бу. Кини биһиги ол иһин устан биэрэбит дьоннорго. Онтон холобур буоллаҕына чэ бу амортизаторга олоро сылдьар, ону бензининэн барар буоллаҕа дии. Бу үүрэ сылдьар кэмигэр ону өссө эбии ороскуот буолбат да бензиҥҥэ төһө ыйааһыннаҕай да эбэтэр кып-кыра дуу? Кини туох лента диллэр, онно туох да ыйааһына суох, онно буоллаҕына кини баара суоҕа күүһүн ылара, онно мощнаһын ылара биир эрэ лампа. Биир эбии лампа туруордаххына онно бензиҥҥэр вообще олох вообще иһиэбэт оннукка холобура. Онтон бу идея эһиэхэ хайдах кэлбитэй? Аан бастаан хайдах толкуйдаан таһаарбыккытый? Аан бастаан мин гарааһым хуоҕа 2 тыһыынча 4 сыллаахха этэ. Ону мин гарааһым хуох буолан ыламмын маннык оборудование туруорбутум. Уонна кыһыннары оннук сылдьар этим. Уонна кыччыгый маннык туох оҥорбутум. Урут маннык хабыын ити портативный гараж иҥин диэн хуох этэ. Ол иһин мин теплица курдук оҥороммун уже теплица иһигэр почти ааннааммын киирэн турар этим. Уонна сарсыарда холбуур этим улаҕана таймер иҥин диэн улаҕана хуох этэ. Онно улаханнык туохтаммат. Ол иһин сарсыарда алтаҕа тураммын холбуур этим. Уонна таҥарга уже арахсар этим. Балтараа чаас курдук ылыйар этэ. Оттон бу атахтарга туруорарым биирдэ чэ бэйэм ситуациям. Ол буоллаҕына биирдэ мин чааһынай дьиэҕэ олоробун. Ону буоллаҕына бодоһуос кэлбитигэр миэнэ урут тугунан холбонор этим. Пинар диэн ити автономнай просто ити вебаста курдук үлэлиир тэрилинэн холбонор этим. Онтугам аһары туохтаабытым аккумулятор аһара иһиир этэ, дополнительный аккумулятор туруорар этим. Онтон ол биирдэ бодоһуос кэллэт бараҥҥын аһа оҕустаргын диэбиттэр. Ол баран иһэммин иккитэ-үстэ маннык дьаамаларга түһэн ылбытым. Хас киэһэ уже айанныырбар онтум туохтарым амортизатордарым олох хайдары чугустуйдаабытым чэ. Үлэлээх буолбуттар этим. Кэлэн мин өҥөйөн көрбүтүм Тиэт аматтаһатым төрдүөн уже ытаһа тураллар этим онно. Арыылара сүүрбүттэр этэ ону. Ол онтон ол толкуйдаан көрбүтүм. Хайдам гынан ити ситуациятын тахсыахха, киниэхэ уже маннык тугара ылытар холбуохха диэн уже төбөбөр киирбитэ уонна патент ылбыппыт, онно айаммыт, онно билигин уже дьоннорго оҥорор кыахтаахпыт. Атас электропарковка аан дойдуга тарҕаммыт ыраатта. Особенно ити тымныы климаттаах Финляндия, Аляска, Норвегия деген курдук дойдуларга электропарковкалар оннотон туһаныллыбыттара ыраатта. Олор мин кытыһынча аҕыс сыллаахха Аляскаҕа тахха сылдьан аан көрбүтүм. Бара сылдьан Аляскаҕа онно уулуссаҕа турар розеткалары көрөн интэриэһиргээн ыйыталаспыппыт ол маннык оборудованный массыыналарга туһаныллаллар эбит. Кыһыҥҥы кэмҥэ эксплуатациялыырга. Интэриэһинэй баҕайыбытчы. Аха бу көрөөччүлэрбит өссө бу ис өттүгэр сылтары көрүөхтэрин баҕараллар. Ону көрдөрөбүт да. Аха хайа өттүнэн Устройство. Бу ДФ диэн импортнай переключателлээх икки балаһыанньаҕа холбонор. Иккис балаһыанньата максимальная мощность, бу средняя мощность, уонна арахсар. Маны обычно маннык туохха стационарно туттуохха сөп или бу маннык Отон билигин бу массыынаҕа маннык пока маннык туһанылла сылдьар. Түргэн баайтык холбоотубут даҕаны ылыйан хаалар буоллаҕа дии. Бу көрөөччүлэрбит өссө тоһоҕолоон ыйытыахтарын баҕараллар. Манныгы туруортарар буоллахпытына, сыаната төһөнүй уонна икки гиска эһигини булбатыбыт дииллэр, хантан булуохха үһү диэн өссө төгүл чопчулууллар. Икки гиска энергосбертех диэн набордаатахтарын энергосбертех диэн буолбатах туох диэн Икки гиска киирдэхтэринэ Владимир Владимирович туох диэн этэй? Тахсан кэлэр. Оһуох тугунан подогреватели диэн туохтахтарын набордахтарын наада. Оччоҕуна тахан кэлэр. Уонна туох диэн Сыанатын ыйыталлар. Уопсай сыаната төһө буолуой дииллэр. Уопсай сыаната отон бу маннык улахан массыынаҕа тээттибит 35 тыһыынча диэри таххар кыра массыына ну максимум сүбэ 5 тыһыынча буолар кыра массыынаҕа. Олох полностью туруорар буоллаха. Онтон, конечно, ол ким эрэ амортизатор эрэ туруортарар, ким эрэ двигательгэ эрэ туруортарар. Ну, очень редко туохха салоннаах туруораллар. В основном тугу двигательгэ уонна амортизаторга туруортараллар. Амортизатор эти 11 тыһыынча кыра массыынаҕа таһаалаан, уонна эти подогреватель киэнэ хас этэй? Подогреватель киэнэ аҕыс тыһыынча курдуктан хаҕына тоҕо диэххэ машинаттан уонна хорох массыына Сүүрбэ тыһыынча таххар. Хорох массыына киһи өр толкуйдаан туруора хас массыына индивидуально көрөҥҥүн туруораҕын ол иһин хороҕор сыаната үрдүөн сөп. Оттон ити туох атах киэнигэр буоллаҕына ити инники өттө биһиги 4 8 мөһөккө туруорабыт стойкатыгар. Оччотугар бу биһиги кыһыммыт уһун, тымныы, элбэх бензин барар, оттук барар. Ол кэриэтэн холобур бу маннык сылтары туруордахпытына биһиги төһө эмэ харчыбытын, үппүтүн экономиялыыр буоллахпыт дии. Сабиира Чакмаровын икини биһиги холобура дьоннор тыаҕа эмиэ гаражтаахтар дии. Орохторо эмиэ оттумматтар гаражтарын кинилэр били таһаараарар гыннахтарына эбэтэр ону маһынан оттуохтарына да ону манныгы туруордахтарына гаражтарын олох оттуохтар оҥостоллоругар оттуохтарын уонна холобура тыраахтырга эмиэ туруоруохтарын кинилэр холобура оттор мастарын тиэйэллэригэр эмиэ гараж оҥосто сатаабаттар кинилэр холобура тыраахтырдары эмиэ итинник подогреватель туруордахтарына кинилэр барыахтарын иннинэ киэһэ холбоон бараннар сарсыарда уже үчүгэй кылаас тыраахтырынан айанныахтарын үөрэнэ. Владимир Данилович, Гаврил Прокопьевич эһиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Өссө даҕаны бу бырайыаккыт олоххо киирдин. Элбэх киһи бу эһиги айбыт үлэҕитинэн туһаннын диэхпин баҕарабын. Күндү көрөөччүлэр манан аһаҕас эфир үлэтин түмүктүүр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри салгыы сонуннары көрүҥ.